Sin khuavei timi nih The Seven Habits of Highly Effective Teen timi cauk 1998 ah cauk a chuahmi chungah biangaih ning a phunphun ti a ṭialmi te kha kan van zoh ta hna la maw? Biangaih ning a phunphun. Palek va da ca i ṭial pah ve lo ahcun tinṭan kaimi kan lo sual la lo tiu. A pakhatnak ah spacing out a ti le Okay. Bia ngaih ding ah ṭhut ve ko ṭung nain khuadang rak ruah khi si. A ṭhut cu kan ṭhu ve ko, biakinn chung zong ah ṭhut a si ve ko te. Uh, asinain kan thinlung, kan khuaruahnak kha hi inn maw a phak la, vokrual kha ka laih maw laih lo hme ti maw? Asilo ahcun bel ka khin tami kha oh mei ka hmit ma hmit lo hme ti bantuk van ruah lengmang te kan pum cu ka hin a ṭhu nain kan lung kha a kan kip phak khi si. Makha kha biangaitu lak ah hin um ṭheo a si ti u. Mah bantuk biangaih kha caan tampi ah a um ṭheomi a si. Cun a pahnihnak ah cun pretend listening a ti. Lami hihi cu bia ngaih ko nain khi khatlei hna i ngaih i khatlei hna i a chuak ṭhanmi khi si. Ngaih ko na i i chingchiah lo kan ti la maw? Khatlei hna in ka ngaih la khatlei hna in a chuak ṭhan timi nan theih cio ko ti u. Uh, ngaih ko zei ka ti la? Chingchiah lo kan ti la maw? Mm. Ngaih cu kan ngaih len ve ko. Ka lei hin a lut nain ka lei khin a chuak ṭhan i pakhat hmanh i lawipi khawh a si lo. Tuchun ka nu tuchun nan cawnmi cu zei hme law ti la a ṭha tuk zei si kan chim ve tu a ti la a ka thei bak ti lo ti phun kha si ko. I chin ṭha tuk ti ṭung i pakhat hmanh i lawipi khawh lo bantuk khi mu. Ama bantuk biangaih ning zong khi a um i pretend listening tiah a ti. Pathumnak ah khan selective listening selective listening a cheu chum in a cheu chum ti ko a si mu bia khi ngaih a si ṭung nain a cheu kan i chinchiah a cheu kan i chinchiah lo kan ngu le kan i van dut kan i van theih tikah a chimmi a cheu te khi kan theih te a cheu khi kan thei ti ṭung lo silo cun khuadang kan ruah tak le a cheu kan theih a cheu kan thei ṭung lo cucu bantuk biangaih dan cu selective listening a ti le a cheu chum biangaih ti kha si cun What listening ti a si i a biafang in biangaih hmangmi. Biafang in biangaih hmangmi si. Zeidah a chim duh ti theih ruah loin zei hi dah a kan chim duh ti theih thiam loin a biafang i cher khi si. A biafang i cher mah bantuk biangaih ning kha a um ve tawn. Le mah zong cu biangaih ning phunkhat si. Le maka ah hin uh, kha pakhat kan van peh. Panganak ah self-centered listening a ti. Self-centered listening cu mah lei hoih rumro i bia rak ngaih kha si i mah lei hoih hei ti ko ning la mu mah lei hoih rumro i bia rak ngaih khi a si i uh, mihi a chimmi hi zeithla a palh hnga hei ti bantuk i ngaih. Kei saning law hi kong ah hin cun mati hin ka chim deuh hnga ti i rak ngaih. Cun asilo ahcun a chim khawh le cangka ruahnak cheuh ding rumro rak ngaih ti bantuk mu. Cun pahnih bia kan i ruah hnga a ban bia nihin minung pahnih bia kan i ruah hnga pakhat nih bia a chim le ti hin kan ngaih ko nain a chim dih le cangka khan zeitluk ka chim ve la ti rak tuak peng khi si. Ko mi nih bia a chimmi kha a ngaimi kan lo ko na mah a chim dih bak khan zeitluk ka chim ve la ti rak tuak cia peng khi si. Mah kha self central listening ti si la maw? Mah cu kan hmang pah cio ko la ti u. Mi bia kan ngai ko, bia kan ruah ko ti hin kan thu ko nan a chim dih cang ka han zeithla ka chim la. Silo ahcun zeithla ruahnak ka cheuh la, zeithla a palhnak te he um la la ka lak la ti bantuk. Oh, kan fale hna si cun mah a chim dih cang kha zeithla ka sik la ti bantuk hna colh te ko. Mah kha rak ruah cia kha si. Amah bia rak ngaih si lo rak ruah cia kha si thinlung in te pakhat khat tuah ding. Cucu self-centered listening a ti. I ma bantuk biangaih ning cu biangaih ning a phunphun kha a um. I mah ah hin kahin spacing out timi khuaruah tak diam kha cu khua na hei ruah tak diam law law ko le na ngai lo law law le a ṭha. Na ngai lo law law le nai chinchiahmi zong um lo mi ca zong ah ṭhahnem lo nangmah ca zong ah ṭhahnem lo le khatlei kam ah a ṭha ko hei ti ko ṭha ko hei ti ko mi hi i chinchiah lo law law zong hi vei nangmah zong na hei chinchiah lo midang chimh ding zong na thei lo le a ṭha ve a ṭha ve hei ti ko i ṭih a nungmi cu mi hi hi si ka hin hi hi ṭih nungmi si a cheu chum cheu chum lawng kan theih tikah thil pakhat an chim kan i chinchiah ti lo a cheu kan i chinchiah a cheu kan i chinchiah lo tikah inn ah kan va tlunh tikah Silo cu midang kan va chimh hna tikah a cheu bang in kan chimh tawn hna i mah khakha thil dik lo kan chuahpi lengmang. Ṭih a nung tuk zumhnak zongah mah khakha si. Thawngpang la bang ahcun ṭih a nung tuk. Thawngpang la bang ahcun ṭih a nung tuk. Cucaah cun mi hi a cheu chum biangaih timi hi ralrin a hau tak. Ngaih ahcun ngaih lawlaw. Ngaih lo ahcun ngaih lo lawlaw. Ti ko u. Ngaih lo ahcun ngaih lo lawlaw. Mah kha a ṭha. A cheu chum in kan tlunpi tikah cheu chum biangaih ṭih a nunnak kong ka chim tho ka nolh ṭhan si ahcun sibawipa sinah nupa hna an kal an nu nau a pawi. Kha siapa nih mah si te hi nan hnit nan hnit nan hnit la le nan nu he na dit te la ti i an lawi inn ah khan caan lei cu van chuak an nu cu kharat ah tuah ati zei an nu va kha an hnit an hnit an hnit si kha dit ko a thaizing an nu kha hnit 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 ṭhan si kha dit ko tikah cun zarh khat an hnit ahcun an naute kha nau an i rawk bak ko ee ti a si I zei ruangah kan ti si ahcun a cheu chum in bia a ngei. Tilo maw? Hninh ding timi kha ai fiang lo. A zeithlen hninh awk ti kha a thei. Bia kan ngaih tikah hin a cheu chum kan ngaih tikah thil ṭhalo chuak lengmang. Thihnak tiang a kan phakpi khawh ti kha. Cucaah cun a cheu chum bia ngaih hi ṭih a nung tuk ti kha Pathian bia kan ngaih tik zongah mi cawnpiaknak kan ngaih tik zongah ti ko nu le va karlak i bia kan ngaih tik zongah fanu fapa he karlak i bia kan ngaih tik zongah hawikom he bia kan ngaih tik zongah rianṭuan ṭi hawi he bia kan ngaih tik zongah a cheu chum bia ngaih paoh hi ṭih a nung tuk ti hi kan philh lo ding ah ti nolh ṭhan ka van duh cun what listening ti hi ṭih a nung ngaingai hoi rih a biafang i bia ngaih khi si zei hi dah a chim duh ti tlaih ṭung lo i a biafang i cher kha si biafang in char kha chan tampi a Bible zong a biafang pin kan char tikah khan te Bible nih zeithla kan chim duh ti kan theih tawn lo tikah khan lamping ah kan pialpi lengmang maw kan pialpi lengmang caan um i kan hnulei ah khan hei chim ta ko ning la thil a dik mi te si ca kan hnulei ah khan ralzam pawl kha kan sin ah an hon phan le Zan ah khan kan i pum hna le thawngṭha kha keimah hei keimah kha thawngṭha chim si Kawl holh cu va si Kawl holh ka thiam lo i ka Kawl holh a tlaih an tlaih khawh lo zong khi a va sisele theih lo khi si. Ka chimmi cu D.T. Neal nih D.T. Neal nih thawngṭha kong he pehtlai in a chimmi khi ka chimh in a si. D.T. Neal nih zeitindah a chim ti ahcun voikhat cu a ti kan inn pawng ah uico vakvai khui le khui lut an ti kawl nih ti uico vakvai um i zaangfak tein ka ti le rawl ka pek. A thaizing zong kha rawl ka pek, zing a ka pek, zan a ka pek tikah uico te cu a mei a hngerh lai lawm tuk ti cawmtu nei lo mi si ṭho la ti. Lamma khakha nili ninga hrawng a hon chuak ti lo. Ruah lo piin ziah mah uico te cu a loh hnga ka ti ah khin ruah lo piin a thaizing ah amah bantuk uico vakvai pasarih ai hon put hna ti, ai hon hruai hna ti. Pasarih na cu an ka hngah ko. Mah tikah an pasarih ning te cun rawl cu ka pek hna. Le a hei tahchunmi cu uico te hmanh nih hin khoika ah dah rawl ti a um, rawl a um ti hi an hngalh i anmah bantuk ei awk din awk a nei lomi hruai awk an hngalh hna ee. A tahchunmi cu thawngṭha kan theihmi hi hi tluk in nunnak thawngṭha kan theihmi hi kannih chinchin nih cun a thei rih lomi hna kha hon hruai hna in thawngṭha an theih ve khawh nakhnga dingah hon hruai hna dingah ṭuanvo kan nei ee uico te hmanh nih a hngalh ee ti khi a chimmi si. Mah kong he pehtlai cun keimah zong cu ka hei chim le pei nihin ah thawngṭha kong ka hei chim tikah ani zeitin dik phung ka chimmi cu ai lak sual hnga. Kan i pumh dih bak khan cano deuh ka khui le khui lunh bo ti si ko. Cano deuh ka khui le khui lunh bo ti si ko. Le ya ma cu cu khui le khui lunh uico vak vai ti cu si cu mu khui le khui lunh kong cu ka chim hrimhrim tak cu. Sihmanhsehlaw ka chim duhnak kha te ka chim duhnak kha tlai bak ti lo. Ya uico vak vai he kan tahchun ti khi si ko la cu. Cano no ka khui le khui lunh bo ti si ko. Ka lau dih ka khuasik sem zong chuak dih. Ya ti ahcun khi ka chim duhmi kha a dangpi, a tlaih dan kha dangpi. Thil si tikah ti khui le khui lunh bo ti si. A zeiti chim awk zong cu ka thiam lo. Ah vai a thaizing kim tu lei khan ah kan nih hi kawl holh hi kan i harh tuk ca ti vai kan kawl holh chimmi nih hin kan kawl holh chimmi hi vai kan duhnak kan khen lo zong si kho men ko ee a ruah zia kan thiam ko lo ti kha sayapa a dang zong nih chim keimah zong nih khin ah cucu a si lo ning a tlaih ko mi cu ka ti la ka lung khi ṭha pah lo nain ka lung khi cu ṭha pah lo nain i ka hei chim duhmi cu amah kha ṭha tein kan chimh ṭhan hme mu kan chimh ṭhan ka hei chim duhmi cu a biafang i rak tlaih kha um lo mi mi nih zeidah an chim duh mi nih zei hi dah zei zei hi dah i lak hna seh zei hi dah a kan pek duh a kan chimh duh ti khi ruah loin a biafang in kan tlaih thil ningcang lo pin a chuak thil ningcang lo pin a kal tawn ka chim tawn tho ka van nolh rih a si ahcun ka hawinu he kan i pum tu khi tu tiang he kai thei Dr. Cung Lian Hup na khin phung a rak chim i lakphak ti kan din tikah ai thlacam cu a herh maw ti khi a chim cu thlacam cu a herh maw a ti ka hawinu nih ah chiapa he lakphak ti din ah thlacam a herh maw ti hna cu a si si lomi a ti ya keimah ti cun ka theih ṭung lo zeitin thla zeitin thla na theih le a ka ti ya ṭha tein a chimmi kha na ngaih lo bia dakaw si la a chim lio ah khan lakphak ti dor kan ṭhut tikah hin zinuai cian kan tlenh na thlacam lo na heh kan ṭhuat ko hna le zinuai cian khi phaisa kan liam lo ca ma thla kan cam hnga lo zian zinuai cian thla kan cam vevek lo ahcun lakphak ti kan din zong hin ziah thlacam cu a herh a ti cu a chim bak mi cu ma cu cu si Le ka hawinu nih a rak tlaihmi cu ziah lakphak ti din cun thlacam a herh ti biafang lawng kha tlaih cang cu. A chim duhmi kha tlai ti lo cu. Culo maw? Tacun what listening kan timi biafang ngaih kan timi hi khen lo a fawi tuk. Khen lo a fawi tuk. Cucaah cun biangaih kan timi atu tu kan chan Atu kan chan cu biangaih kan thiam tuk cang kan ti lengmang ko bu in kan palh tawn ṭheomi hi a cheu chum biangaih kan hman ca si. Cun a biafang in biangaih kan hman ca si tawn. Cun nan ngaih lo lo zong zong khuaruah tak lo lo zong ṭha ko chan chan cu ngaih lo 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 zong ṭha i chingchiah lo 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 zong ṭha ko tu ko u. Kan ngaih vek vek a si ahcun mi hi hi kan i ralrin a hau. Mi hi tu kha cu mah lei hoih i va ngaih va si cang. I true listening timi ka hin biangaih ning taktak tiah i mi hi sin khuavei nih a ṭialmi cu bia na ngaih tikah na mit he na hna he na thinlung he na ngaih lai ti. Na mit he na hna he na thinlung he na ngaih lai na ngaih lai. Lama cucu biangaih ning taktak a si. Ṭha tein kan mit in kan zoh hna tikah kan hna kan tun tikah kan thinlung ah a lut tete kan thinlung ah lut kan thluak ah chinchiah si chinchiah si. Cacun atu Ca pakhat ka relmi ahcun nu tampi nih hin bia kan ngaih tikah kan hna a lut te, cun kan thinlung ah a kai te, cun kan thluak ah a phan te. Pa tampi nih bia an ngaih tikah hin ani cu an thluak ah a phan hmasa te, cun an thinlung ah a kel. Cucu cucu a sala tiah nan ruat maw? Si dawh a si te ko. Oh. Cu nu zong cu kan i khat dih lo le pa zong cu kan i khat dih lo le ti. Pa i nu thinlung doh neimi kan um la le nu i pa thinlung doh neimi zong kan um ve la cu oh. Si ko lo ma minung cu kan i khat cio lo le ti. Ah zoh law hla kan ngaih ti ah khin a tam deuh cu hla kan ngaih ti ah khin direct in thinlung ah a lut ti si. Bia kan ngaih ti ah khin tam deuh ca cu direct in thluak ah a lut ti si le ti. Biakhi khi biangaih ning umkal ning a va si la. I zeiti si zong ah biangaih ning taktak ti tik ahcun mit in mit ai tel cun hna ai tel cun thinlung thinlung ai mah i ningcang te i ngaih tik lawng ah khin pei biangaih ning ṭha chinchiah khawh timi khi si le ti nihin ah a si zong ah voi dang ah bia kan ngaih tikah mi hi hi biangaih ningcang hi kan i cawn awk a ti herh ngaingai tiah ka ruah tawnmi a si caah van chap chih ka duh. Cucaah cun pei Jesuh Khrih nih a ti Jesuh Khrih nih atu Mathai 33 zong khin ti ka dangdang zong ah a chim lengmang. Hna a neimi nih thei ko u a ti lengmang kha ti. Hna a neimi nih thei ko u a ti. Ya Jesuh Khrih nih a kan zoh tikah hna an nei ti cu a theih ko cu aw. Hna an nei ti cu a kan hmuh ko cu aw. Zei ruang hlan hna a neimi nih thei ko u tiah a peh chih tawn ti khi nan mitthlam ah cuanter u le ti. Hna a ngeimi nih thei ko u a ti tikah theih taktak kan rak herhnak kha ti theih taktak kan rak herhnak kha makha kha Bawi Jesuh zong nih a langhter tawnmi a si. Cucaah cun kan thinlung in kan hna in kan mit in kan ngaih tikah bia ngaih kan duhmi kan ngaih hna te kan dihlak te bia biatak te kan ngaih tikah cun biakinn chung te hna ṭha tuk i kan va ngaih tikah ṭhimfang hmanh tla sala ai thei la ti awk tluk in kan dai hna khi mu oh mah kha kha thil umtu ning si atu siapek nih a rak kan chimh ka philh khawh lomi atu tiang ka ka philh khawh lomi cu Bawi Jesuh minung thong nga rawl a dangh hna lio khan minung thong nga bia a chimh hna tikah zeitin thla atu chan bantukin loudspeaker zong um lo meih zong um lo mi minung thong nga nih hin bia hi an theih khawh nga ti hi khuaruahhar lo awk ṭha lo cu mu zeitin thla an theih khawh hnga ti ahcun ti amah nih a chimmi te Daw Aung San Suu Kyi thonginn i a rak chuah i a bia rak ngaih lio ah khan mi tam minung thongkhat thonghnih nih bak khin ṭhut i a bia rak ngaih si a bia theih duh tuk rak si tikah mi vialte kha dai ṭhap ṭhap in um dih in kan hna he kan mit he thinlung he ngaih rak si tikah mi tampi nih a bia kha rak theih khawh a si ee a ti. Mah nih khan Bawi Jesuh chan lio zongah hin Bawi Jesuh nih mi a cawnpiak hna tikah hin mi tampi nih an rak theih khawhmi kha ngaih duhnak thinlung taktak an rak neih caah a si ko ti khi a rak kan chimh balmi atu tiang kai. Le ma cucu ma cucu true listening kan timi cu si. Ngaih duhnak thinlung taktak a um ahcun te ngaih duhnak thinlung taktak a um ahcun ṭha tein theih taktak zong si i chingchiah taktak zong si. Mah cucu Bawi Jesuh nih hna a neimi nih thei ko u tiah a rak timi hna chungah khan ka chungah khan aa telmi a si. Le nihin kan cawnnak kan van peh ṭhan rih a si ahcun Jesuh sinah mi a hruaitu Andru kong kha si. Jesuh sinah an mi a hruaitu Andru kong cu kan thei lengmang cangmi a si caah a tawi khawhnak chung tete in kan van chim ṭhan hna hmanh lah. Le Jesuh aa chawh lio ah khan Johan tipil petu Johan hi zultu tampi a rak nei ve i Jesuh ai chawh lio ah khan tipil petu Johan nih Pathian tuufa khi zoh hmanh u khi khi tipil petu Johan an hnulei cun a zultu cu an va tampi ve la cu mu Pathian Pathian tuufa khi zoh hmanh u khi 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 tiah a sawhpiak hna bakin a ti. Tipil petu Johan a zultu chungah minung pahnih nih a rannak in Bawi Jesuh an va fuh a ti. Bawi Jesuh kha an va fuh a ti. Ti an va kal hnawh tikah makha tipil petu Johan i a zultu pahnih timi cu Andru hi le Johan an si ee a ti. Le an va fuh i Bawi Jesuh kha an va fuh i Rabbi khuazei ah dah na um tiah an va hal. Mah tikah Jesuh nih ka umnak theih nan duh si ahcun rak zoh ngat u a ti hna. Rak zoh ngat u a ti hna, a kalpi hna. Cu ni cu caan an hmang ṭi a ti. Bible kha va rel te hmanh u mu, Johan thawngṭha pakhatnak khan va rel te hmanh u la 35 in. Cu ni cu caan an hmang ṭi a ti. Zanlei suimilam 4 hrawng a si cang. Mah cun zan zong kha va riak hna seh theih lo mu. Cu ni cu caan an hmang ṭi a ti caah. Rabbi ti cu cawnpiaktu saya ṭha tinak si. Cawnpiaktu saya ṭha tinak si. An va kal tikah, an va fuh tikah, Jesuh Khrih an va hmuh tikah caan an hmang. Caan an hmang. I a fiangmi cu kha caan an va hmanṭi tikah khan Messiah a si ko, mi khamhtu a si ko ti hi cu hna cu an i fiang ti a lang. A ruang Andrew nih a kel zokzok i a upa kha a upa kha a va auh tikah Messiah kha ka hmuh dah kaw a va ti. Lo maw? Messiah kha ka hmuh dah kaw a va ti. Le Andrew nih hin a fuhmi pa hi Pathian tuufa khi a ti le cangka a va fuh tikah Rabbi saya pakhat dirhmun a va fuh. Tikah caan an lak ṭi tikah hin Messiah a si ti hi a lung a rak fiang tinak si. Messiah a si ko ti hi fiang tein a hngalh ti a si. Cucaah cun pei cucaah cun pei a rannak in a kal i a ti. A upa Simon kha Messiah ka hmu, Messiah ka hmu. A va hruai. Simon kha Jesuh sinah a hon hruai cu. Jesuh sinah a hon. I ka hin Andrew sinin cawn ṭha ngaingai, cawn ṭha ngaingai simi cu Messiah a va hmuh tikah, mi khamhtu a va ton tikah, mi khamhtu he hawikomhnak a neih tikah, a sia a herh bikmi cu a upa Bawi Jesuh sin hon phakpi ve kha si. Hi nihin ah hin a nung Pathian Bawi Jesuh Khrih he hawikomhnak kan neih hnu ah hin Bawipa Jesuh Khrih he kan i pehtlaih hnu ah hin kan sia a herhmi hna hi pa zeizat dah an si cio mu? Aho hi dah kan sia a herh bik cio mu? Siaherhnak thinlung cu na nei ko la a fiangmi cu. Na nei hrimhrim ko la a fiangmi cu. I Andrew nih cun a upa nih Messiah a ton ve ding kha a sia a herh. Siaherh. Cucaah cun a hon hruai ti kha kan hmuh si. Siaherhnak nun timi ka zawn ah hin a lang ngaingai ti u. I a nung Pathian hi tluk in pei thihnak chungin Satan ṭemṭawnnak chungin a kan luatpi i zungzal nunnak chungah a kan phakpi khotu mi khamhtu he pehtlaihnak nun ṭha tuk kan hon neih tikah Siaherhnak nun um lo khawh a si lo. Siaherh lo khawh a si lo maw? Siaherh lo khawh a si lo. Cucu Jesuh Khrih he aa tongmi hna nun ah a lang lengmang mi kha si ko. Nan hmuh lengmang kan hmuh lengmang cio mi si. Samaria minu zong nih Bawipa Jesuh Khrih a hmuh tikah cun khuami hna kha siaherh hna le he a va kal a va auh hna cu mu. Jesuh sin ah mi tampi a honpi ṭhan hna. Tikah Samaria mi hna nih nangmah nih na kan chimh ruangah si lo ee kanmah hrimhrim nih kan hmuh ruangah a si ee tiah an hon ti ve kha. Cun kan siaherh i mi tampi Jesuh Khrih ka hram ah kan honpi ṭhan ve hna i kan u kan nau hna Jesuh Khrih ka hram ah kan honpi ṭhan. Anmah hrimhrim cio nih Pathian he an i pehtlaih cio kha a biapi tuk. Cucu nihin ah kannih Andrew Andrew sin zong in kan i cawn khawhmi kannih nih kan tuah khawh ve mi te cu kan tuah khawh ve mi te cu kan unau hna hon hruai. Asilo cun kan fanu kan fapa hna hon hruai. Kan innpa chakthang hna hon hruai. Makha kha kan tuah khawhmi te si. Andrew lam ka ti theo. Andrew lam ka ti theo. Kan tuah khawhmi te si. Cun a tuah rihmi cu Andrew nih a tuah rihmi cu Jesuh nih mi thong nga rawl a dangh hna lai ah khan Philip hi mi thong nga hna rawl danghnak ah hin zeizat dah a herh lai? Ah, a tlawm bik zahnih ca hau ko lai ti kha si. Mah lengmang lio ah cun ngakchia te ngakchia te nga pahnih le changreu panga a neitu pa kha Andrew nih a va hmuh tikah Hi nga pahnih le changreu panga cu hi vialte mi caah cun zei cang ah a kal hnga maw a ti ai awṭawm ve Andrew kha. Asinain Jesuh sin a chuahpi phot ko ning a ti. Jesuh sin a chuahpi phot ko cu. Chuahpi phot ko cu. Tikah Bawipa Jesuh Khrih nih cun kha nga pahnih le changreu panga te kha thla a cam i a karhter tikah cun minung thong nga an khimnak minung thong nga an khim. Cucu Bible ah Andrew nih a tuahmi Andrew nih a tuahmi i a taktak a ti ahcun nangmah zong keimah zong ka si ko a cu minung thong nga ca nga pahnih le changreu panga cu zei hme a si la kan ti cio ko la cu Andrew zong cu a ti ve ko zei cang hme a kal hnga a ti ve ko asinain asinain Jesuh zeitluk in dah a bochan ti a langhnak si cu mu Jesuh Khrih zeitluk in dah a hngatchan ti a langhnak si cu chuahpi phot ning a ti Chuahpi tikah cun chuahpi tikah cun Bawipa nih a karhter karhter. Nihin ah hin kanmah cio zong hi Bawipa Jesuh Khrih sinah kan thil ti khawhnak te si ah kan neihmi tlawmte zong a si ah Bawipa sinah kan chuahpi ko a si cun Bawipa nih mi tampi khimnak ah ser khawh ko hna cu ser khawh ko hna. Kan an ṭam ko hnih ko thum te cu midang ca zei hme ṭhahnem lai na ti khawh men cu a kan bisukut tlang khat tlang hnih cu midang ca zei hme ṭhahnem. Andrew lam hi kan dihlak tein kan tuah khawhmi te si. Kan tuah khawhmi te si. Le Peter cu a min a thang, a min a thang taktak. Bawi Jesuh zong nih ai bochan taktak ti kha a fiang. Sihmanhsehlaw Andrew cu a konglam hi Bible nih tlawmte lawng a langhter. Tlawmpal te lawng hi a lang. Mi nih kan theih khawhnak ding caah hin Peter a nau ti a si. Andrew ti hmanh in mi nih theih khawh a si lo te Peter a nau tiah mi nih theih a si. Sihmanhsehlaw Andrew hi zumh awk tlak tein a ti khawh tawk te ah Bawipa rian a ṭuan, Bawipa a fuh lengmang mi te a si ti kha kan hmuhmi a si. Philip sinah Karik mi an hong i Karik mi hna nih Jesuh hmuh kan duh ve an ti. Asinain Philip nih zeiti tuah awk a hngalh lo caah Andrew sinah a honpi. Le Andrew nih khan Bawi Jesuh Khrih sinah a va kalpi hna ee. Jesuh a fuhpi hna. Philip nih zeiti tuah awk a hngalh lo lioah Andrew nih cun Jesuh a fuhpi hna. Jesuh a fuhpi hna. Mah cucu Andrew uar a umnak uar Jesuh Khrih fuh ding rumro ai tim peng tinak mu Jesuh Khrih fuh ding ai tim peng tinak a langhnak a si. Cucaah cun George Milligan timi pa lebang nih cun Andrew hi vawlei cungah mission a ṭuan hmasa bikmi ramchung zongah a ṭuan hmasa bikmi a si i ramleng mission ṭuan hmasa bik a si ti tiangin a ti. A ruang Messiah a hmuh le cangka in a upa a va auh i Messiah sin a phakpi ramchung mission a ṭuan hmasa bik a si ti. Greek mi hna Jesuh sinah a hruai hmasa biktu si, ramleng mission a ṭuan hmasa biktu a si ee ti tiangin an rak tinak kha si. Le Andrew cu pitlar tukin phungchim a thiam lo. Paul tlukin Pathian rian a ṭuan thiam lo. Pi in phungchim a thiam lo. Sihmanhsehlaw a tuah khawh tawk te ah khan Bawipa a fuh lengmang ko. A ti khawhnak zawn te khan Bawipa a fuh lengmang ko. Bawipa a fuh lengmang ko. I zeitluk tiang in thla Peter cu phungchim a thiam kan ti si ahcun Pentecost ni ah thawngṭha a chim tikah nikhat chung hmanh ah minung 3000 an i thleng ti si cu mu. Sihmanhsehlaw caṭialtu pakhat nih a timi cu Peter nih minung 3000 nikhat chungah thleng lakin a tuah hna nain Andrew nih cun 31 a ti. 31 a ti. Zeiruangah Peter Bawipa sinah a hruaitu a si caah. Cucu Andrew nih a rak tuahmi te kha si ko. Nihin ah hin Peter tluk in thawngṭha chim zong kan ṭhawng lem lai lo cio ah Paul tluk zong kan si cio lai lo, pastor tluk zong in hehchet pulpit cung in kan dir kho len lai lo, hruaitu hna tluk zong in Khrihfabu ah kan cawlcang kho len lai lo. Sihmanhsehlaw Andrew bantuk tein kan tuah khawhmi zawn te Jesuh sinah mi kan hruai lengmang khawh ko cu. Bawipa sinah thil kan chuahpi lengmang khawh ko cu kan tuah khawh tawk te te mi vialte nih kan tuah khawhmi lam hi Andrew lam te hi si. Andrew lam te hi si. Cucaah cun innchungkhar khar kan innchungkhar khar minung Jesuh ke hram ah hruai lengmang hruai lengmang kan innpa chakthlang Bawipa ke hram ah hruai lengmang ding kha nihin ah kan dihlak te kan tuah khawh dihmi a si. Ka nolh ṭhan rih lai, ka chim peng ka nolh ṭhan duhmi. Voikhat cu han lio deuh kha si siama zelma he kha kan rak um. Tahin ya an pumh ding ah hin tahin pahrai an thok cun kan nih cu pakua in hon cia kan hau cang. Mah hmanh cu kan tat phang phang te khi si nazi pakhat chung kan ke ning kan kel ca kan rau lengmang cu mu. Makha si zei kan pum la ka ti ah a kik tuk uzi ka huam lo ati ka huam bak lo ati kan pum ko la ka ti ah ka huam bak lo ati pariat le cheu kha rawl ei zuzuk ka ti rawl kan ei makhan a angki ka chuah piak a hni ka chuah piak samthi ka pek makhan cun a um kho ti lo la a sam kha ai hriah makhan a angki le an hni ka chuah piak mi cu ai then la kha ra zok cang ka ti makhan a dawh bak hin ka dawh la kan hong la ka hin kan hon pum he mah lio ahcun ho dik phung a chimmi kha ka thei ti lo a chimtu zong cu nain kan lawi le kan lawi pa ka tim ca ah uzi tu zing pumh na ka sawm lo tiang ma ai thazang ka la tu kai lop ning cu ti sila kan lawi pa khan lopnak khat lak a ka chim ko cu la ka hei chim duh mi cu mah tluk a huam lo mi kha he ka hruai chih ko cu bu hruai bakin kan hei hruai chih le bia an kan phak tik cun ani thazang khat pi he a lawi ko amah lehlam kha ai lawm ko cu mu ka hei chim duh mi cu kan tuah khawh cio mi lawng te si. Cucu Andrew lam kan ti lengmang mi te cu si te Andrew lam te cu si Jesuh sin ah mi a hruai lengmang tu te kha Jesuh sin ah mi a dok lengmang tu te kha kan dihlak in kan tuah khawh mi lawng te a si caah tuah cio ding zong kha kan sawm hna. Cun ngakchia pa te bantukin a naih hnih chun te Bawipa a pe duhmi kan si ding zong kha a rak biapi ngai ve te. Andrew bantukin ngaih hnih chun Bawipa a hon pemi kha zeiti ka tuah la ti awk hngal lo nain Jesuh sin ah a phakpi ko cu. Jesuh sin ah a phak. Ma bantuk kha tampi um la kan pawngkam ah pek ding a nei ko nain peknak hmun a hngal lomi hna. Calo maw? Pek ding ai hut lengluang ko nain pek awk an si ti a hngal lomi hna tampi in um rih la cu. Mah zong cu kan bawmhchanh khawh hna, kan bawmhchanh khawh hna. Ka nolh ṭhan rih lai. Kan naunu a sawng ah khin Paletwa lei mi khi an rak ra tawn i kan naunu pakhat nu lebang cu cawng sing le angki rang zun khat a nei. Cun ai kholh le ai thlen le Paletwa lei cu lin tuk ko angki pan tete khi mu angki pan te le hi zun khat ai thlen ṭhan ka zoh. Ai kholh le a van i thlen ṭhan kha cawng sing le angki rang kha ai hruk ṭhan. E pahnih lawng a nei. Keimah na khan ka va kawl len le pakhat nih cu ka va ṭhat khawh ma teh mu pakhat nih cu ka va ṭhat khawh nan zong lo angki zun hnih hni zun hnih lawng bak a neimi CCU siang kai ding cu na mitthlam ah cuanter ko mu e a si ti lo hi siama nu boi ka chon siama na fa le angki hnih zei kan ti hnga tam nawn in hong kan put tuah tam nawn in hong kan put tuah na hruk ti lomi tampi ko la kha ah simo ma bantuk cu doh an um hi simo a thaizing ahcun tampi cu cu ai khat pi khan hon put le ma cu kan nau nu te cu a put ai lawmh ning hi chim awk ṭha lo mu ai lawmh ning hi chim awk ka hei chim duhmi cu Kha kan angki kan hruk ti lomi kan hni kan fenh ti lomi hlei liang luang um ko na peknak hna kan hngal lo kho men cu ti. Chiahnak hmunhma kan pe a herhmi hna kan thei lo kho men hna cu. Makha kha a herhmi te an umnak a theitu mit zong khi a hau. Silo maw? Mi bawmhchanhnak lam kan timi hi a phunphun in a um cu. Kanmah nih kutai nih kan va pek khawh hna lo zongah pek ding hmun, peknak ding hmun kan theih khawh si lo maw? Pek ding a herhmi hna kan theih khawh hna khah ka hin hon pe hna u, khah ka hin hon ti hna u. He chat tiah kan bawmhchanh khawh hna cu. Mah cucu kan tuah khawh ciomi si si lo maw? Andaru lam kan ti lengmang mi. Andaru lam. Mi bawmh kan timi hi kanmah nih phaisa chawva chuah in a tampi va pek lawng khi mi bawmh si lo cu mu. Khah ka hin mi bawmh awk dawh an um hi ti mi heh chat tiah va pehtlaih zong cu bawmh thotho si lo maw? Mah khakha a lam hi a phunphun um. Mah cu lam cu a phunphun in nihin ah kanmah nih kan tuah khawh ciomi si. Kan nolh ṭhan rih lai. Atu kan sinah ralzaam an um. Minung 80 le atu hi lawlaw se hi minung 80 an si. Cawbuk innpa chakthang pawl khi cu nan pe ti a za cang lo maw? Nan pe ti za cang lo maw kan ti hna le kan au. An ṭam a za cang nan an ṭam za lo maw ka ti. Nan an ṭam a za lo maw kan ti. He a kan kip kha kan au ko cu kan kip kha kan keimah kutai nih an ṭam sokhat ka bawmh pin hna cu so hnihnak kan nei ti lo. Kawpi kan lawh le an vansan tuk can ah kanmah um inn pawng hrawng i khi an hon hloh le mi tam hrat kan ti cu voi khat an hloh a voi hnihnak um ti lo cu mu voi hnihnak um ti tikah he a kan kip kha kan chawn he a kan kip kan chawn ka zawn hin atu i nau nau thluai zong he vai ka lawmh ngai mi cu mu nau thluai ka lawmh ngai mi voi khat kha ka hong le ka hin cauk ka chuah lio nanmah hrawnghrang copy nei mi um lo maw ka ti la an nei e an nei e sema ka rak an chim piak hna la ti makhan nau thluai nih an inn pawng copy a kan chim piak hna la te voi tam lak te hon kan pek an kha kan copy lo za cang he hon lau an ti le kan nau le zong kan va thlah hna asilo cun keimah kutai zong kai chawh pa zong ah ka va lak le ka chim duhmi cu ka chim duhmi cu nan inn pawng khin nan hei tlolter len ko la cu mu nan hei tlolter len ko la cu aw nain khoika zawn thla kan pek la ti a hngal lomi mi tampi nan um kho men mu an daru lam kan chimh hna bia si an daru lam kan chimh hna bia i ka chim duhmi cu makha kha si kan tuah khawhmi lam he ai dang cio kan tuah khawhnak lam he ai dang cio Cucaah cun ah kannih kan bisukut tluang khat nih nih cun zeithlah tuah khawh lai? Kannih kan anṭam ko khat nih nih cun zeithlah tuah khawh lai? Ti duh hlah. Nga pahnih le changreu panga Jesuh Khrih sinah a phak tikah cun mi tampi khimnak a cang kha mu. Mah kha kan philh lo ding si. Pek duhnak thinlung kan neih taktak a si ahcun pek ding a um peng ko la. Pek duhnak thinlung kan neih peng a si ahcun pe lo kho na si la lo. Pe lo kho na si la. Mah cu cu si. Cucaah cun mihi Andrew lam hi nihin ah kannih cio ca zongah kan i cawn awkah van chap chih ka duh. Uh, atu kannih Laimi cu kannih Laimi i si lo uh, tunai ah siapek nih phungki pa kong a chim le phungki pa kong ka lung ah hon chuak chom ka khin ka ṭhut lio ah phungki pa pakhat nih a chimmi ka ngaih ve mi ka ngaih ve mi a ṭha ngai ka ti mi cu kannih Kawlmi cu ee a ti a herhnak hmun a pek lo kan i lunghmuihnak hmun a kan pek ee a ti a herhnak hmun a pek lo kan i lunghmuihnak hmun a kan pek ee a ti ma cu cu a pehmi cu Sakai voikhat cu Mirang nu pakhat a kan tlawng le tikhin Sakai Sakai pura vialte khi tihin kan zoh kan zoh ka zoh pi a ti mah lio ahcun Sakai pura hna cu a tam khawh ning khi maw rel cawk si ti lo khi maw Sakai tawng hi pura khi a khat bak cu mah lengmang cu lio cun pura pakhat te an an sak cuahmah lio pi si ti mah ah khan zia ka zawn i khi mah tluk pura a tam cangmi hi zei ruang thla pura khi an sak chih a ka ti a leh awk bak hi ka thei ve lo le aw nang na ca cun a tam tuk cang nain annih an ca cu a herh la sala cu ka ti ti nain amah nih a peh chih rihmi cu phungki pa nih a peh chihmi cu kannih kawlmi cu a herhnak hmun nakin kan diriamhnak hmun a kan pek a herhnak hmun nakin kan i lunghmuihnak hmun a kan pek ee a ti cucu a si awk a si lo tiah a peh a pek. Nihin ah kannih Laimi zong hi caan tampi ahcun kan diriamhnak hmun a dawh kan pek hi aw. Kan i lunghmuihnak hmun a dawh kan pek hi aw. Kan pekmi hmanh kha caan tampi ahcun kan min ai ṭial lo sual ahcun kan buai te ko u. Nan zum maw? Kan pekmi hmanh hi kan min ai tel lo sual ahcun ka min ai tel lo ee tiah kan buai rih cu te. I a taktak kan ti ahcun a herhnak hmun tu kha a kawl zia thiam in te a herhnak hmun ah a pemi kan si ding kha ma cu phungki pa bia cun van chap ṭhan van chap ṭhan ding ka duh ko. Rick Warren a pa kong a chim amah Rick Warren hrimhrim nih ca a ṭialmi pakhat ka relmi cu thongkhat le zakua le sawmkua le kum kua ah khan ka pa cu cancer in a zaw i a thi dengmang cang a ti. Ka pa cu kum 50 tluk pastor a ṭuanmi a si. Santlai lo a si khuate leido ah rian a ṭuanmi si i amah he rian ṭuanṭi hawi an i sawm an i sawm i pastor cheukhat an i sawm i ramdang ah biakinn ai sak kho lomi hna sinah biakinn an sa ti an i thawh i biakinn an sa tawn a ti. Le biakinn 150 an sak cang. Kum 50 Pathian rian a ṭuan mu chungah biakinn 150 an sak cang. Asinain biakinn sak khawh rih hi a duh. Biakinn sak khawh rih hi a duh. Bawipa caah a dang pakhat sak rih ka duh ko. Bawipa caah a dang pakhat khamh rih ka duh ko hna. A lungput si peng. I a zaw tuk cang i a zaw tuk cang i a lungfim bang fim lo bang khan um. Ka nupi le ka fa le he kan ṭhut hnawh ko. Ka nupi nih khan a holh lengmang te ah khan ka nupi nu nih khan na ba lai ee holh ti hlah law tiah a ti ah khan na minute pakhat chung pahnih chung ah hin Bawipa ca a dang pakhat khamh rih ka duh Bawipa ca a dang pakhat sak rih ka duh tiah ai molh chih le ai hruh chih mah cu a chim peng mah cu a chim holh ti hlah law ti zong ah khan Bawipa ca a dang pakhat khamh rih ka duh Bawipa ca a dang pakhat sak rih ka duh ko Mah ah khan ka lu cungah ka lu cungah a kut ai chuan a kut a chuan i ti kha ka fa ka thi cang lai. Kei cu ka nunnak nih a zo ti. Pathian nih hin ka nun hi ka onh ko seh law Pathian nih hin nunnak ka pe rih seh law Bawipa ca a dang pakhat khamh rih ka duh. Bawipa ca a dang pakhat sak rih ka duh ko tiah a ti pah in ka lu cungah hin thluachuah a ka pek ee a ti. Rick Warren nih a peh rihmi cu hi bantuk zumhnak a ṭhawngmi pa ka neih hi cu kai lung ee. Kha Rick Warren a pa le hna bantuk Pathian zumh awk tlak sal ṭha hna cu kha a ṭuan ciami vialte kha zoh hmanh kum 50 chung zumh awk tlak in rian a ṭuan. Ramdang ah biakinn 150 tluk an sak cang bu ah a tam tuk ti lo cu. Bawipa caah ṭuan rih ko. Bawipa caah a dang pakhat khamh rih ka duh. Bawipa caah pek i pek rih ka duh ko. Ka nunnak nih a zawh rih. Bawipa nih a za cang caah anih cu a nunnak a liam kha a si. Nihin ah kannih cu caan ṭha kan nei. Nihin ah kannih cu pekchanhnak caan kan nei. Nihin ah kannih cu ṭuan khawhnak caan kan nei. Bawipa nih caan ṭha a kan pek. Kan ram, kan sining zoh hmanh. Nihin kan dirhmun tluk hi kan i theih chungah a liamcia chung zongah kan rak phan bal lo i nihin kan dirhmun bantuk hi a ra laimi caan zongah kan phan ṭhan te lai ti hi khawh a si lo. Cucaah cun nihin hi bawmhchanh kan i herh bik caan a si. Nihin hi pakhat le pakhat i zuan hnawh kan herh bik caan a si. Nihin hi pakhat le pakhat pakhat le pakhat kan i serh a herh bik caan a herh bik caan a si. Cucaah cun nihin ah harnak a tongmi mi tampi hna nih an i ruahchannak ngan bik hi Khrihfabu hi kan si awk si cu. A ngaingai ahcun Khrihfabu hi kan si awk si cu. Jesuh Khrih a kut kan si lo maw? Jesuh Khrih a ke kan si lo maw? Cucaah cun harsatnak a tongmi mi tampi kan u kan nau harsatnak a tongmi mi tampi hna mi tampi hna an ruahchannak Mi tampi hna caah mi tampi hna caah thazaang petu te bawmchantu dirhmun ah nihin ah hin kan dir a herh bik lio caan kan dir a herh bik lio caan si. Uh, Facebook ah ka relmi Do Khin Do Ngiu Khin timi Jong Siama ci si te Zini Kung Zini Zini myo i a ummi Zini Kung zakuat i ummi si a piu ci si ti le anih kha a piu ci kan ti cu thil khon rumro va rian ko lai. Bai cio ci kan ti cu com kan awk nei la lo la sala ka hei ti. Kum thong nih le kum 18 lio a cangmi thil khan naite khan Facebook an hon ṭin ṭhan lo maw? A thih bak ah hin phaisa ting za le ting 30 le ting ruk le thong kua thong 90 le thong hnih hi a phaisa fang bak in ai chiah ti si. Cun sui Satung ciatta an ti ko lo satung ciatta cu zei thla si hnga? Satung ciatta. Ciat ke sui ciat pakhat cu zei ti a si? Ha? Taciatta, taciatta timi an oi mi ngan mi pi khi taciatta si cang la ti u. Si cu satung ciatta timi ca a tlawm lo tinak te. Sui satung ciatta a nei ti si. Nei ti si. Cun cohpale timi kha cu a man hmanh khi kan khiak kho lo an ti tor ai khon si tor ai khon. A nun chungah pek siang loin he ai khon amah hmanh a va ei ding siang ma siang lo maw maw he ai khon ai khon. A thi le dih ko cu teh mi van ṭha nu mi van ṭha fa ne pei co ko la cu si lo maw? Hi khiar le nun sit tuk na va suk dan ka hei chim duhmi mu. A thlan ah ai kalpi kho maw? Kalpi kho hlah. A thi le dih ko cu. Ai khon ai khon mi cu thi le dih ko cu. Tikah kha do ngiang khin timi nih khan a nun lio ah khan ka mitthlam ah ka hei suai piak mi cu a siangngakchia har deuhmi kha rak ṭhan lengmang hna seh ti ko. Siangngakchia nih khan an hei upat lai ning, siangngakchia nih khan an rak dawt lai ning ti u. Ah, a sazate hoi na kha lakphak ti rak dang lengmang hna seh law. Siat a ṭuan hoi nih khan an hei dawt rih lai ning ti u. A harsami kha harsami siang a kai kho lomi a siangngakchia chung ah cun khat ko la cu mu. Sifak santlai lo fanu fapa tampi um ko la cu mu. Mah kha kha siang an rak kaiter lengmang hna seh law. A nun chung ah khan zeitluk in thla a rak i nuamh hnga ka ti ko cu. Hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak a tam deuh Baibal nih a kan chimh si lo maw? Hmuh lei nakin pek lei ah thluachuahnak zong a tam deuh cu mu. Cucu a rak theih ve lo ai suk ning, ai suk ning a liam tak ko. Ani ai miakmi tham cu a nun chungah a rum ngai ti lawng pei ai miak ko la cu. Si lo maw? A rum ngai ti lawng pei miak ko la cu. Cucaah cun cucaah cun nifatin kan nun chungah hin kan nun chungah hin i khon luai mai i khon luai mai i khon luai mai hmanh lo a zati um bal la lo cu zati um bal la pakhat na neih la adang pakhat na duh la pakhat na neih la adang pakhat na duh la a zati um bal la lo na miak dingmi cu a rak rum ngai e ani kha cu ti pakhat lawng lawng si la pakhat lawnglawng si lai. Cunak cha cun na neihchiah kha Zakia bantukin sifak santlai lo hrawm hna hmanh nai lawm lai. Nai lawm lai. Nai lawm lai. Cucu pei, cucu pei nihin ah Bawi Jesuh zong nih Bawi Jesuh zong nih a kan cawnpiak cuahmah mi, a kan cawnpiak lengmang mi si. Cucaah cun Andrew lam, Andrew lam kan timi hi nihin ah hin kannih cio nih zulh awkah a ṭha ngaingaimi, zulh awkah a ṭha ngaingaimi si. A fiang komi cu Matthai 25 nak a tanglei mu 18nak lei ah khan kan zoh si ahcun 14nak in a tanglei kan zoh si ahcun Zeithla thong hra a pekmi, thong nga a pekmi, thong khat a pekmi ti kha an um i thong hra pekmi cu a fawinak in kan chim si cun vawleicung i minthang hna thil tampi a ṭuan khomi hna an si lai. Thong nga pekmi cu zaran nangmah le keimah bantuk an si la tinak si. Lo maw? Zaran kan si. Kan dihlak te hi thong nga pekmi tluk kan si ko cu. Zei ruang ah tiah kan min a thang ve lo. Kan rum le thil ti khawhnak tampi kan va nei ve lo midang bantukin. Sihmanhsehlaw kan dihlak hi cu thong nga pekmi bantuk zaran kan si. Zaran. Thongkhat a pekmi tu kha cu a hmang ve bak lomi, a tha thu ve bakmi, vawlei ah zeihmanh tuah huam bak ve lomi an si tikah khan maw mah kha kha cu va um rih ko seh, va um rih ko seh. Makha hna lam kha cu va um rih ko seh. Zaran kha mu, thong nga a pekmi kha mu, thonghra a lawmhmi bia he ai khat bak. Thonghra pa a lawmhmi he ai khat bak. Zumh awk tlak sal ṭha. Na thil tuahmi ah zumh awk na tlak caah rak lut law ka lunglawmhnak hin rak i hrawm ve a ti. A Bible ca kha ṭha tein va zoh hmanh ti. Thonghra a pekmi pa a dang thonghra a chuahpimi kha a hlei deuh tein a lawm lo kha. Culo maw a hlei deuh tein a lawm lo kha. A lawmh ning hna ai tluk bak. Zei ruangah an ti khawh tawk te ah zumh awk tlak tein rian an ṭuan caah a si. An ti khawh tawk te ah anmah le sining cio tein zumh awk tlak tein rian an ṭuan caah a si. Le Bawipa nih hin Pathian rian ah hin samat Mirang nih an ti tawn khi mu samat timi nak faithful timi hi Pathian nih a kan duhpiak deuhmi si dawh a si. I a samatmi kan timi a thiammi, a tuah khomi, a ṭhawngmi, midang nakin rian a ṭuan kho deuhmi tampi na kan herh lo maw ti cu kan herh ko, kan herh ko. Nain cun nakin kan herh deuhmi cu zumh awk a rak tlakmi kha si. Zumh awk a rak tlakmi kha si. Thil hmete a si zongah zumh awk a tlak i thil nganpi si zongah zumh awk a tlak i zei bantuk zawn poah zumh awk a tlakmi te kha Bawipa nih a kan herhmi cu si. Andrew bantuk lam cu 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 si. Zumh awk a tlakmi lam kha Andrew bantuk lam cu a si. Cucu nihin ah kannih zong Andrew lam kan zulh khawh cio ding kha te nihin ah sawm ṭhan ka van an duhmi hna si. Kan diar ta hna la le exercise voi khat in kan tuah hna la ma khan khawngsin dang kan kel la. Khuasik nawn la kan kor cun te Kha aho nih dik si a kan chimhmi si le Sevan doite nih Sevan doite nih muthai a lakmi ka theih le dawh kan dirter na cu. Kha kan thaw kan chuah hna la fak pin. Bai zat ni si cang. Voi sarih ti sa ko lo ma kha. Voi sarih se. Ka tu voi khat in ka le hin. Voi khat, voi hnih, voi thum, voi li, voi nga, voi ruk, voi sarih. Kha ka le kam khi hoi la na Nan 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 pawngmi hna kha an liang hmat hna aw. An liang hmat hna aw. Makhat a din nawn a din nawn te kho hna aw. Kha ka lei kam caan ka lei kam kan hoi cang ala. Chat chat. Kha a din nawn te kho hna din nawn te fak tuk cu ma kho hna lai cu mu. Kha siseh kan zapi kan ṭhu hna lai. Kha muṭhai muṭhai hna van hmawm pau le te. Muṭhai hna van hmawm pau. An hawipa, an hawipa Jesuh Khrih sinah a phakpimi minung pali kong kan zoh hna lai te. Minung pali. Mah hna hi ka uar ngaingaimi hna an si. Mah minung pali. Mark pahnihnak pakhat in pahleihnih Luke chung zongah a um ko, Mathai, Mathai chung zongah a um ko mu. I Jesuh Khrih kha Kapernaum khua ah a ra ti thawng kha an theih tikah mi tampi nih an fuh ti kha si. Macu lio ah macu lio ah hi minung pali nih hin ahodah an van theih ti ahcun an hawipa dam lomi kha an i theih. Jesuh Khrih Kapernaum khua a ra ee tiah an theih le mi tampi nih an chuahhnawh, mi tampi nih an chuahhnawh. Mah tikah mihi minung pali nih hin an i theihmi cu ihkhun cungah it komi an hawipa kha si. An hawipa kha si. Cucaah cun an va kal hnawh riangmang i an hawipa cu a ihkhun in an hon zonh a ti kha maw? A ihkhun in an hon zonh. An rat tikah inn ah khan Jesuh Khrih biangaitu kha an khah tuk tikah innchung luh awk ṭha chung luh awk ṭha lo. Mah tikah cun a lam an kawl, a lam an kawl. Zeitinthla Jesuh Khrih hmai hi kan chuahpi hnga? Jesuh Khrih hi zeitinthla kan fuhpi khawh hnga ti kha a lam an kawl. Sihmanhsehlaw a lam um lo tikah khan inn cungah an kaipi a ti. Inn cung dot i Jesuh Khrih a hmai zawn i lung kha an lak i a ti. Ka cung zawn bak khan an hon thlak. Aw kha nan mitthlam in nan cuanter khawh cu mu. Hi Palestine ram ah hin atu atu kanmah inn sak bantuk hin cun siseh an tuah kho ve theng hnga lo te. Ceiling e kan ti camphio e ti sila a har ngai hnga. Palestine ram tu ah hin cun ruah a tam tuk lo tikah khin an inn hi rawn nawn tein an sak i khi lung an cihmi si caah khi a lak khi a foi deuh ti a si. A lak a foi deuh caah makha kha an tuahmi kha har tuk dawh cu si lo. Hi Luka hrilhfiah chungah an ṭial ning a si ah khan cun ruak zong khi a caancaan ahcun mipi lei i chuahpi a har tuk ahcun cung in an chuahpi ṭheo ti khi a si. Cucaah cun chim duhmi cu makha mi hna nih ihkhun inn cung i an hon kaipi i an thlak tikah hin kanmah bantuk inn cung si lo caah hin a fawi deuh ko la ti tu kha cu nan mitthlam ah cuanter u le ti. Zeiti a si zongah hi minung pali hna nih an hawipa an saharmi hi cawn awk tlak a si. An hawipa cungah zawnruahnak an neihmi hi cawn awk tlak taktak cu a si. Jesuh Khrih sinah an hon phakpi tikah Jesuh Khrih hmai bak ah a hon tlak tikah zeithla a hmuh colh ti ahcun kha minung pali hna nih an ka bochan hringhran hi dah tiah a hmuh i a ti. Jesuh nih. Aho zumhnak thla a hmuh? Hi minung pali i an bochannak. Mah minung pali i an hngatchannak. Cucaah cun mipa kha ka fa na sualnak kan ngaihthiam. Ka fa na sualnak kan ngaihthiam. Hi hi mizeng pa a damnak ding caah mizeng pa Jesuh Khrih sin a phak khawhnak ding caah a hawile he tampi an i zuamnak. Si lo maw? Hi mizeng pa Jesuh Khrih sin a phak i damnak tlamtling a hmuhnak ding caah a hawile hi a biapi cem an si. A biapi cem an si. Mipa a zumhnak ai tel lo. Mu mipa a zumhnak ai tel loin mihi hna pali nih an ka bochan hringhran hi dah tiah a hmuh caah mizeng pa kha ka fa na sualnak kan ngaihthiam ti ko cu. Ka fa na sualnak kan ngaihthiam. Le Jesuh Khrih cu taksa taksa he thinlung he thlarau damter khotu a sinak fiang tein ka zawn kan hmuh. Zohhmanh law, ka hin ka fa a hon ti le cangka in mah tluk a dam lomi mah tluk a dam lomi caan saupi chung lungrethei in a ummi kha ka fa a hon timi nih a thinlung a damter tuk la ti u. Zeitluk in a thinlung a va damter la. Cun tho a ti cu a zawtnak a dam ti dah cu tho na ihkhun kha la la kal a ti tikah a zawtnak a damter zawtnak a damter na sualnak kan ngaihthiam a ti caah a thlarau a dam culo maw makhat lo ah taksa thinlung thlarau a damter ti kha ka zawn hin a fiangmi si le Bawi Jesuh hi kan taksa a kan damtertu kan thinlung a kan damtertu kan thlarau a kan damtertu a sinak a langhnak si. Mipa ka fapa, ka fapa, hon timi nih a thinlung zeitluk in thla a dam la te, thinlung damter. Sualnak kan ngaihthiam a timi nih a thlarau damter. Tho law, na ihkhun a lak le kal. Taksa dam bak kha si ko cang. Taksa thinlung thlarau damtertu. Hi mipa a taksa a thinlung a thlarau a damter a damnak ding caah hi minung pali hna i an zumhnak kha rak biapi tuk. An i zuamnak a biapi tuk, an siaherhnak a biapi tuk. Ha minung pali hna i an siaherhnak, an i zuamnak Ka zoh hmanh law Jesuh aw an hon theih le cangka in aho thla an siaherh an siaherh hmasat an hawipa a dam lo an siaherh. An hawipa nih hin Jesuh Khrih thawng thei len ko hmanh amah tein a tho in a kal kho lo a kal kho lo. Nihin ah hin aw kan pawng kan kam ah hin Jesuh Khrih thawng a thei len ko nain amah tein fuhnak a hngal lomi tampi an um cu. Amah tein a kal kho lomi tampi an um cu. Amah tein kalnak a hngal lomi tampi an um cu. Kha hna nih Jesuh sinah an phak khawh nakhnga ding caah hi minung pali bantuk hin nangmah le keimah ṭuanvo kan nei tuk tinak si. Nangmah le keimah ṭuanvo kan nei tuk tinak a si. Cucaah cun kha minung pali hna an siaherhnak, an zawnruahnak, maw siaherhnak thinlung, zawnruahnak thinlung an i zuamnak a biapi a biapi tuk. I Pathian rian kan timi hi siaherhnak Siaherhnak zawnruahnak an hram a bunhmi si peng. Siaherhnak zawnruahnak an aa thawkmi si peng. Pathian rian kan timi. Midang nih taksa thinlung thlarau an dam khawhnak dingah siaherhnak a um hau. Zawnruahnak a um hau. Mission rian kan ṭuan tik zongah hin aw kha thlarau a tlaumi hna nih luatnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga dingah siaherhnak kan neih a hau cu. Zawnruahnak kan neih a hau cu. Pathian rian hi siaherhnak in hram a bunhmi si, zawnruahnak in hram a bunhmi si. Laura kong kan chim lengmang kan theih. Laura le Carson cu an ra i Hakha an phak zan ah an ihnak ding hmun cu vawlei inn a si caah vawlei inn an si caah vawlei vawlei ṭuang ah maw ih ding tlak inn te si. Carson hi mi hna sinah hin kan ṭuan kho ngai hnga maw? Carson hi mi hna sinah hin kan um kho ngai hnga maw? Zei bantuk rian hmanh chuak ai kun, zei bantuk minung hna sin hmanh a si sehlaw, khuazei ka hmun hmanh si sehlaw Pathian rian hi kan ṭuan lai tiah bia kan rak i kam ko nain hi mi hna sinah hin cun a si kho tak hnga maw? Kan ṭuan kho tak hnga maw? Ti Laura a ṭap ruangmang ee ti kha kan theih ciomi si. Laura a ṭap ruang. Carson nih kha tuzan cu zei kan ti hnga? Ih tu hi a zuam ko. Mitkuh thaw tein ih a zuam ko. Kan biakam kha na philh cang maw? Zei thil paoh tlung ai kun. Khrih nih a ka pekmi ṭhawnnak thawng zei thil paoh tlung hna seh ka ton ngam ko hna kan ti ṭung. Kan biakamnak a si ṭung. Sihmanhsehlaw Laura, sihmanhsehlaw a har tuk na ti si cun tuzan te hi it ta rih ko law thaizing in khuadang kan khan ṭhan te lai. Ni thar dang zong a tlang ṭhan te lai a ti. A thaizing ah kuli a phormi kuli a phormi rang kuli a phormi hna sin ah khan kuli man an hon hal lio hna ah nungak note kum 17 tluk a simi angki hlan lio Laimi cu angki hruk kan thiam ṭha ṭhi lo cu mu ka zawn te ai hupmi an hni tawi te ai hupmi te kha an sin ti cun a ra ve. Cu tikah a hmuh tikah hi tluk in angki hruk hmanh a thiam rih lomi hna, hi tluk in nungak note hmanh angki hruk hmanh a thiam rih lomi, hnivat hmanh a thiam rih lomi hna minung Laimi lak ah hin pa zeizat ko dah an um hnga? Hi tluk in zaangfak a simi hna pa zeizat ko dah an um hnga? A thinlung a suk. A thinlung a suk. Cucaah cun kha kum 17 tluk a simi nungak note a hmuh. Harsan hi mi hna sinah hin rian kan ṭuan ṭhan ko lai. Hi mi hna sinah hin rian kan ṭuan ṭhan ko lai. Dawtnak chungin a luangmi si. Zawnruahnak chungin a rak i thawkmi si. Cucu pei Pathian rian ai thawknak si cu. Pathian rian kan timi hi dawtnak le saharnak le zawnruahnak in ai thawkmi a si. Ai thawkmi a si. Laura kha an pa nih kum riat an um tak hnuah kum riat tluk an um tikah Carson nih a thih. Zan khat riah ding hmanh in a har tuk, a har tuk kan riak. Ka mihi mi hna sinah rian ka ṭuan kho ngai hnga maw a ti nain an pa a thih hnuah amah lawng bakin kum 12 chung Laimi hna sinah rian a ṭuan kha. Cucu dawtnak ruang ah dawh si cu, saherhnak ruang ah dawh si cu, zawnruahnak ruang ah dawh si cu. Cucaah cun Pathian rian kan timi hi dawtnak in ai thawkmi a si. Zawnruahnak in ai thawkmi a si, saherhnak in ai thawkmi a si. Nihin ah hi mipa nih taksa thinlung thlarau a damnak tlamtling a hmuh khawh nakhnga dingah hi minung pali hna i dawtnak ruang a si, saherhnak ruang a si, zawnruahnak ruang a si. Anmah nih a si khawh chungin Jesuh Khrih sinah an hruai. Jesuh Khrih an fuhpi. Cucaah cun pei taksa thinlung thlarau damnak tlamtling a hmuhnak si cu. Nihin ah hin kan fanu kan fapa hna maw, kan u kan nau hna maw, Taksa thinlung thlarau ah a dam lomi hna, Jesuh Khrih a panh kho ve lomi hna, panh awkah a hngal lomi hna, panhnak lam a hngal lomi hna kan pawngkam ah tampi um khawh si. Tampi um khawh si. Bawipa sin panhpi tuah hna usih. Fuhpi tuah hna usih. Minung pali hna bantuk hin kannih zong hi ṭuanvo kan nei ko ti hi nihin ah philh hna hlah usih. Philh hna hlah usih. Cucu kan ṭuanvo cio a si ti zong kha van langhter ṭhan. Har ko lai, zoh hmanh u law, hi mi hna nih ihkhun in hon zot ria a lam an kawl, a si khawh chung in a lam an kawl. Kha inn cung hmanh kha bauh khawh rak si hlah seh lam dang an kawl ṭhiamṭhiam ko lai. Lam dang an kawl ṭhiamṭhiam ko lai. An i zuamnak te he chat an i zuam. Jesuh Khrih sin an phak hlan lo an zuampi cu te. Jesuh Khrih sin an phak hlan lo an i zuam. An i zuam. Cucu nihin ah kannih zumtu hna zumtu hna zong hi nihin ah kan herh ciomi kan i zuam cio awkah kan ṭuanvo cio a si ti kha ka hin langhter kan duh tami si. Kha Jesuh Khrih nih ka fa na sualnak kan ngaihthiam a ti. Tikah a thei vemi an rak um. Ziah hi pa nih hin mi sual ngaihthiamnak nawl ma neih hnga? A rak zaimi an um. Rak zaimi an um ve. An thinlung in an ruah. Cu tikah Jesuh Khrih nih cu kong cu a theih tikah ziah tho le ni i phah le i lak lo kal tinak cun ka fa na sualnak kan ngaihthiam ti cu a fawi deuh lo maw? Sihmanhsehlaw hihi kan chimh hna a ti. Keimah cu sual ngaihthiamnak nawl a neimi ka si ti kha Jesuh nih a hngalhter ko. A chimh lawlaw hna. Sual ngaihthiamnak nawl a neimi fawh ka si hi. Messiah ka si hi ti kha a chimh law. Chimh law. I Jesuh Khrih a zultu chung hin nizan zong ka chim cang kha. Zultu phunphun um si te a sualnak rumro kawl a rak duhmi zong cu an rak um ve. A palhnak zeitluk kan hmuh la le kan tlaih la timi rumro zong cu um a rak si ve. Um a rak si ve. E Khrihfabu zong ah hin ti cun mibu lak zong ah hin mi sualnak rumro kawlmi hi kan um ve ko cu ti. Mi palhnak rumro tlaih ding lawng te a rak bawhmi zong hi kan rak um ve ko. Lama bantuk minung kan um tik ah khan Jesuh Khrih zultu lak i phungbia cawnpiaktu hna le Farasi hna le Jesuh Khrih sualnak rumro a kawlmi kha nan mitthlam ah rak cuang ve te sile te kan mitthlam ah cuanter hna usih law ralrin a kan petu zong si ve hram selaw a taktak le a ngaingai ti ahcun aw Jesuh Khrih he fiang tein aa tongmi hna nun nih cun midang sualnak hmu lo mah sualnak dakaw i hmuh si cu. Midang palhnak hmu lo mah palhnak dakaw i hmuh si cu. Midang santlaihnak nakin mah santlaih lonak dakaw i hmuh si cu. Cucu Jesuh Khrih he aa tongmi hna nun ah a lang lengmangmi. Peter nor lei kam ah khan chap deuh tuah a ti. Ti thuhnak lei ah khan ti sur a vorh tikah nga tampi an tlaih tikah nga tampi Bawipa Jesuh Khrih si ti fiang tein a van hngalh tikah Peter nih zeiti Bawipa misual ka si kei cu ka kaltak ko a ti. Luka panga pariat maw Bawipa misual ka si kei cu ka kaltak ko. Jesuh Khrih he an i van ton taktak tikah ho sualnak dah a hmuh? Amah palhnak pei ai hmuh cu, amah sualnak pei ai hmuh cu. Cucu Jesuh he aa tongmi nun, Jesuh Khrih he aa tong taktakmi nun a si. Cun Job nih a hlan ahcun ee hna theihnak lawng in ka rak in theih ee. Atu ahcun ka mit hrimhrim in kan hmuh cang caah keimah le keimah ka hmuh i kai huat i buri ka ai ti. Keimah le keimah kai hua a ti kha. Job 42 nak panga paruk kha va rel te hmanh u la maw keimah le keimah kai hua e ti. A fiangmi cu a fiangmi cu Pathian he an i van hawikom deuhdeuh tik ah khan mah sining i hmuh deuhdeuh a si. Mah santlaih lonak i hmuh deuhdeuh a si. Cucu Bawi Jesuh Khrih he aa pehtlaimi hna nun ah fiang tein a lang lengmang mi si. Le ka hin Jesuh Khrih zultu lak ah hin Jesuh Khrih a sualnak rumro a kawlmi minung zong cu an rak um ve. Tikah Bawi Jesuh Khrih nih Bawi Jesuh Khrih nih kha bantuk mi hna zong kha te kha bantuk mi hna zong kha Messiah a sinak kong a chimh hna ti kha fiang tein kan hmuh si. Le Bawi Jesuh Khrih cu taksa, thinlung, thlarau damnak tlamtling a kan pe khotu a si. Le caan tampi ah caan tampi ah kannih hi pei a bikin nu pawl hi ti ka, ka dam lo le hei ti Kan thinlung kan taksa a dam lomi nak sang kan thinlung kan ruahnak a dam lomi tam deuh tawn te ko u. Kan dam lonak kong rumro kan ruat le kan hawi le pakhat khat an dam lonak an hon chim deuh cu ka si ve rua kan ti le ah Damlonak kong ceih ahcun chun nitlak hmanh ceih ding kan nei ti u. Ah, makha kha. Makha kan khuaruahnak zong kha a damter khotu Pathian si ti. Kan thinlung zong kha a kan damter khotu Pathian si. Kan taksa zong kan damter khotu si. Kan thlarau zong a kan damter khotu si. Cucaah cu Bawipa cu nitin zan tin in fuh ko hna usih ti. Cu Bawipa cu fuh lengmang ko hna usih, fuh lengmang ko. Cun fuh awkah a hngal lomi, a fuh kho ve lomi hna kha hruai hna usih. Hruai hna usih. Cucu nihin ah hi minung pali hna sinin kan cawn dingmi, kan cawn khawhmi si. Hi chan tampi ah chan tampi ah Pathian Saya Yemin timi nih khin online cung kan thawngṭha a chimmi ka ngei le ah yam hi a si ngai ṭung tiah ka thin ka thinlung ah a caam ngaingai mi thawngṭha kan ngaih tikah ti Pathian bia kan ngaih tikah thazaang kan i lak khawh lonak a ruang a ti le paruk pasarih khi a chim. Cucu keimah ca khin ah yam cucu a si tuk ṭung ti khin ka hei ruah ca mu. Pathian bia kan ngaih tawn tikah hin ti thazaang kan i lak tawn lonak a ruang cu Mi nih hin zeithla an palh la ti rumro rak ngei an palhmi te lawng i chinchiah i inn i lawi tikah khan makha an palhmi te kha midang va hrawmh hna si ti. Bantuk kha Pathian bia ngaih tikah thazaang an i lak bak lo a ti. Makhi khi kan ngakchiat lio hna cun kei kei zong ka hmang tuk cu. Tha kan hon cam le Bawipa Bawipa chun chun tak lam ṭha na kan hruai Bawipa an hon ti Bawipa tam dah cu Bawipa voi khat Bawipa voi hnih Bawipa voi thum Bawipa voi li kan ngakchiat lio Bawipa rel kan rak mang tuk cu cun thawngṭha chim kan ngai kan ngaih kan ngaih le inn kan na lawipi mi bak cu an palh mi pakhat te lawng bak hna kha kan na lawipi tawn te a ṭhami tampi um nain an palhmi lawng kha inn ah kan na lawipi tawn. Kha bantuk kha thazaang i lak lomi thawngṭha ngeih ning cang a si. A pahnihnak ah capo rumro ngai i vei inn i lawipi tik zongah capo lawng ai lawipi mi pawl kha oh ma bantuk ma bantuk thawngṭha ngeih zong kha vei thazaang i lak lonak si ti. Cun thawngṭha ngaih tikah midang ca rumro in rak ngaih pakhat a chim um ani bak cu ti hei ti um kan Khrihfabu upa bak cu si mah mah ai tlak bak hei ti bantuk i kanmah ca rak ngaih hin lo in ti midang ca rumro in rak ngaih zong kha vai thazaang kan i lak tawn lonak a ruang si ti. Cun i fian ngai ko ṭung theih ngai ko ṭung i nunpi bak lo kha fian bak ko ṭung i theih ngai ko ṭung i i nunpi bak ṭung lo zong kha vai thazaang a si tawn lo a ti. Cun thawngṭha ngeih huam taktak an chim tinak poah ah thawngṭha ngeihnak um tinak poah ah kal pang i philh dih philh dih kha mah zong kha a caan caan ahcun thazaang kan i lak lo tawnnak si ti. Nain khatlei kam ah mah mah kha kha ngeih lonak cha cun a rak ṭha deuh a rak ṭha deuh ti kha a peh ve mi um. Tarnu pakhat nu hi ai pum pum a huam tu ai pum tawn ka pi nai pum mi cu zei thawng ṭha he na va theih ti la eh ka fa a ṭha tuk eh a ṭha tuk eh a ti zei thlen na va theih mi cu si ti la ah ka chim thiam ti lo a ti lengmang. Ka pi nai pum le pakhat hmanh nai lawipi kho ṭung lo nai pum mi hi a ṭhahnem lo cu teh mah cun kanmah bantuk hin i pum lo in um ko an ti. Nain tarnu nih a timi hna cu meihol an chiahnak ṭawng khi a um i a hnawm ngam ngaimi khi mu ka fa me khi khin ti va suak tuah. Meihol ṭawng cun ti cun sual ṭawng cun zei zei ti cu thla ai suak kho hnga sala maw a zut dih a zut dih a zut dih ka suak ṭhan voi nga voi ruk voi sarih a suahter ka pi ti um lomi ka suah cu zei hme a ṭhahnem a si ahcun ṭawng ah khan zei thla zei thla a ṭhahnemnak na hmuh? Ṭawng cu a thiang thluahmah ko te hi meihol a hnawmmi kha mu ṭawng cu a thiang thluahmah ko hi cu te hi a ti. Aw mah kha kha si ee ka fale ka vai pum lengmang ko le zeihmanh nan sinah kan tlunh kho hna lo nain keimah ka nun tu cu a rak thiang ve ee tiah a chimh hna ee ti. Cucaah cun pum kan huam hrat hrat thawngṭha ngeih kan huam hrat hrat cun kan in chinchiah ikpak lo zongah kan nun tal a thiang mu kan nun tal a thianter te. Cun huam lengmang ko sih ngai lengmang. lengmang ko sih. Midang kan va tlunh khawh ikpak hna lo hmanh ah khan midang kan hruai khawh hna ikpak lo hmanh ah khan kanmah nun tal a thianter te. Cucaah cun mah mah zong hi kannih caah a kan bawmchantu si ko lai. Cun thawngṭha ngaih tikah ah keimah bak a ka ti hram. Anih bak na cun ka kong a va chimh la si lai ti bantuk mu. Kan nu nih hin ma ka kong a va chimh hnga, kan innpa nih ma ka kong va chimh hnga, keimah bak a ka ti hram ti bantuk i rak ruah kha rak ruah kha. A taktak ti ahcun Pathian nih hin pastor te hi phungchimtu hi ho nan kong hmanh an theih lo zongah Pathian nih nangmah kha cawnpiak an duh cun a rak chimh ko hna la cu. Silo maw? An thinlung ah a rak chimh ko hna la cu. Bible bia khan a chim ko la le keimah hlah ma a ka ti ti awk khan na rak ruah ko la. Na rak ruah ko la. E keimah pei cawnpiak a ka duh hi tiah i sersiam ding kha si a sining ahcun i sersiam ding kha si. Asinain ma bantuk khan ai sersiam lo riangmang i a ka ti hram bak keimah bak a ka ti hram tiah thinhan in ai lami pawl kha thawngṭha nih a sersiam khawh hna lomi minung thawngṭha nih a sersiam khawh hna lomi nun dan a si ee ti kha a chimmi um. Cun a chim thiam ngai ṭung i a chim ngai ṭung i mah nun i a lang kho ve lomi kha maw ma bantuk zong kha ralrin awk ngaingai si. Cucaah cun pei Paul nih Korin kuat khatnak pakua 27 ah mi midang kha sawm lengmang ṭung i amah a sungmi si lai ka phang cucaah cun ka nun hi kaa hrem ee a ti lengmang mi kha thawngṭha chimtu zong hi kan i ralrin lengmang awk kanmah cio thawk in mu kanmah cio hi kan chim tuk tikah khan kha chim lo ah chim lo ah le hong kan chim tiah fial a si cang tu Pathian rian ṭuan Pathian rian kan i tlaih cang tikah khan kan chim ngam lo caan hi a tam tuk cu. Kan u kan nau kan cawnpiak khawh hna lo tikah kan innchungkhar kan cawnpiak khawh hna lo tikah kan tu kan fa kan ṭhithruai khawh hna lo tikah mi nih an kan sawh chih la ti kan phan caan tam tuk cu. Kan chim ngam lo caan tam tuk cu. Silo maw kan chim ngam lo caan tam tuk cu. Asinain chim lo awk a ṭhat ti lo tikah khan he kan chim kan chim. Tikah a cheukhat nih cun es a dawng lam hmanh chim kho hna lo mi hmai cun he a va au len ve ti awk khan kan um cang cu ti awk khan kan um cang. Tikah cun pastor le phungchimtu si zong he aa har mi nih a kan ti hnga ma ka zawn cun kha nan thin tawi hlah aw law Bible nih thin sau a kan fial le tiah he kan chim le keimah lila hna he a thin tawi tukmi ka si cu aw kai sum manh lo caan hi tam tuk cu kai sum manh lo caan i mi ka hon ti caan hna hi a tam tuk cu a thaizing khing kai ngaichi le maw Pathian aw ka ngaithiam ko lo ziah hi mah bia kha ka chim e minute 15 te kha rak i sum ko ning law ka ti le ma ti khan ka ti caan kha tam tuk cu kan ti caan kha tam i zeiti a si zongah a chim lawng chim lengmang ṭung i mah nun i a langh ve lo tikah khan midang caah tlukrilhtertu kan si tawn. Cucaah cun a chimtu kanmah lila cio ca zong hin pei nun a kan sersiamtu a si ding hi a biapi ngaingaimi a si i nihin ah hi minung pali bantuk hin midang siaherhnak thinlung a nei i Cun kan fanu kan fapa kan u kan nau cio amah tein Bawipa sinah a panh kho lomi Bawipa sinah a hruaitu si ding zong kha a thar in van sawm ṭhan kan duh hna. Nan catlap kha van zoh ṭhan u la chungkhar biakṭheng chungkhar biakṭheng kan van zoh ta hna lai. Chungkhar biakṭheng timi cu vai atu atu chan i kan tuah tawnmi holh cun chungkhar pumh kha si ko chungkhar pumh kha ti nihin ah cun ka hin ka zumh ko chungkhar pumh a nei lomi ahohmanh nan um lai lo ti ka zumh zei ruang ah ti cun Khrihfa chungkhar le chungkhar pumh ai ṭhen kho lo Khrihfa chungkhar a si cangmi nih chungkhar pumh neih lo khawh a si lo ti cucaah cun ka zumh ko kai a hon kaimi hi cu chungkhar pumh nan nei dih ko lai amah belte cu thlakhat voikhat ma si lai zarhkhat voikhat ma si lai zanchiar te ma si lai makha kha cu ai dang cio lai le te a vai dang cio lai i chungkhar biakṭheng timi hi Bible cu chungah kan zoh tikah Noah te chung nih an tuah hmasat cem. Cucu zeitik lio ah thla an tuah ti ahcun buanchukcho a tlung i buanchukcho a tlung i ti a hon zor dih tikah lawng chungin an hon ṭum tikah khan lawng chungin an hon ṭum tikah khan. Pathian sinah biakṭheng an ser i Pathian sinah lunglawmhnak rai an thawi ti kha Genesis pariatnak pakul ah kan hmuhmi a si. Noah te chung vawleicung Pathian nih ti in a ṭawl i mi vialte saram an thih lio ah khan Noah te chung cu lawng chungah an luh tikah luatnak tlamtling an hmu cu te. Nihin ah hin kan ram tluk in buaibainak tampi kan vawleipi ningin buaibainak a tampi lio caan ah hin Jesuh Khrih a simi lawng chungah kan chungkhar tling in kan lut ve maw te? Jesuh Khrih lawng chungah kan chungkhar tling in kan luat kan um kan lut ve maw? Cucu Noah le chungkhar cu an chungkhar tling in lawng chung an luh tikah cun an chungkhar tling in luatnak tlamtling an hmu i Pathian sinah lunglawmhnak rai zong an thawinak kha si te. Voikhat cu ti inn dot a sang inn dot a sang voikhat cu tiah inn dot a sangpi khi inn zak dot zakhat tluk a simi khi atu chan cu paw dih cang cu mu. Dot zakhat a simi inn cung cem ah ka kai la ti tikah atu ka i ummi hin dot zakhat cu a kai khomi hi kan um theng lai ka zum lo ti. A ṭhawng ka hin mino do ah si a lian hi kai kho men la na mino do a ti. Ngakchia an kai kho la lo fiang ko, tar le upa an kai kho la lo fiang ko. Cun zawtnak a neimi kan kai kho la kai khawh a si la lo a fiang ko. Mino an kai kho la ti. A ṭhawng deuhmi cu an kai kho lai. Sihmanhsehlaw dot zakhat kan timi cu caan saupi lak a hau la cu mu thi deng in ba lengmang in an kai. Sihmanhsehlaw cu dot zakhat kainak ding ahcun dathleka a um i cu dathleka nih cun ngakchia he upa he tar he no he mi zei paoh kha dathleka nih cun a kaipi hna tikah cun dot zakhat cung phak khawh a si ko tiu. Cu bantuk cun hi zungzal nunnak kan phaknak ding caah Bawi Jesuh dathleka cungah kan kai si cu kan dihlak te he kai khawh a si ko. Kanmah tein i zuam si loin a vel thawngin si lo maw? Kanmah tein kan i zuamnak thawngin si hin loin a vel thawngin kan dihlak te kha kai a si. Cucacun kha dathleka chungah kan luh a hau. Si lo maw? Dathleka cungah luh loin a dot zakhat phaknak dathleka um ko tiah hnangam a pawng ah ṭhu le na kai bal la lo. Cu ko lo maw? Ka dot zakhat kainak ding ah dat dathleka um la a ṭha tuk an ti. A ṭha tuk an ti. Tampi in thei la na kai kho bal la lo a cung cu. Cu ko lo maw? A hmuh zong va hmuh ko le va zoh law ai dathleka he ṭhat tuk ṭung. Va ti lengmang law, va ti lengmang law cung na phan bal la lo. Zei thla hau a chung a dawh luh hau cu. Lo maw? Dathleka a chung a luh hau. A chung a luh hau. Cucaah cun Khrih lawng chungah kan luh a hau. Noah a chungkhar dihlak in lawng chungah an luh caah dawkaw luatnak tlamtling an hmuh cu. Jesuh Khrih lawng chungah kan chungkhar tlamtling kan luh tik lawngah luatnak tlamtling kan hmu lai. Cucu nihin ah kan herh bikmi cu si. Cucaah cun kan chungkhar tling in Jesuh kan fuh hau kan ti lengmang mi cu Khrih chungah kan luh hau kan ti lengmang mi cu ma cucu ma cucu a si. I Noah le a chungkhar an chungkhar tling in luatnak tlamtling an hmuh caah Pathian sinah lunglawmhnak rai an thawinak kan hmuh. Abraham Abraham Haran in a hon thaw i Kanaan a phak tikah Kanaan a phak tikah Bawipa nih lam a hruainak vialte cungah lunglawmhnak rai a thawi. Biakṭheng a ser i Pathian sinah lunglawmhnak thawinak a pek. Genesis 12 chungah kan hmuh. Jacob Mesopotamia ram in a ra riangmang i Kanaan Sakhem ah a phak tikah Bawipa sinah lam a hruainak ruangah lunglawmhnak a chim ṭhan ti kan hmuh. Job nih ka fale hna nih hin thil ṭhalo an tuah sual ko hnga dah kaw a ti ruangah Pathian sinah rai a thawi tawn ti kha Job pakhatnak panganak kan hmuh mu. Le Pathian mi hman hi David zong Pathian hmaiah lawmhnak rai a thawi lengmang mi si te. Pathian mi hman hna khi zoh hna law an chungkhar tling in lunglawmhnak rai a thawi lengmang mi an si. An chungkhar tling in Pathian a bia lengmang mi an si. Cucu Pathian mi hman hna Bible chungah kan hmuh lengmang mi kan hmuh lengmang mi si. Israel mi zong kha Moses hmang in an chungkhar tling in Pathian bia le hla he i cawnpiak dingah Pathian bia le hla i ruah dingah Moses hmang in Pathian nih a fial hna. Cucu Deuteronomy a ngan paruk a hme pasarih zongah kan hmuhmi a si. Cucaah cun chungkhar tling in biakṭheng ser i Pathian biak ti hi a rak har a rak har lunglawmhnak rai kan thawinak zong si cu ti u. Pathian nih a kan duh piakmi zong a si. Zei ruang ah dah cucu chungkhar ning in i pumh le chungkhar ning in Pathian biak cu a herh kan ti si ahcun a pakhatnak Pathian kan lu bik a si ko ti langhternak a si. Kan innchungkhar khar ning hin kan innchungkhar khar ah hin Pathian hi kan lu bik a si ko ti langhternak ding caah a si. Pathian cu Khrih lu a si bantukin Jesuh Khrih cu Khrihfabu i a lu si si lo maw? Cu bantuk cun kan i pumh lengmang nak a ruang cu cu Pathian cu kan innchungkhar khar a lu bik a si ko ti langhternak ding caah a si. Cucaah cun pumh a rak herhnak te chungkhar pumh a rak herhnak kha a si. A pahnihnak, a pahnihnak kan innchungkhar khar he biakinn muisam a langhnak ding caah a si. Khrihfa chungkhar kan timi cu Khrihfabu chungkhar Khrihfabu muisam kha chungkhar ah a langh ding si cu mu. I biakinn ah zeidah kan tuah? Biakinn ah zeidah kan tuah? Hla kan sa, hla kan cam, thawhlawm kan pe, Bible kan rel si lo maw? Thawngṭha bia kan i chim. Tikah tikah kan innchungkhar khar ah kha thil kan tuah ve lengmang tikah khan kan innchungkhar khar cu zeithla biakinn muisam a keng. Kan innchungkhar ka cu biakinn fate bantuk si. Khrihfabu hmete bantuk si. Cucaah cun Bible thiam hna nih an ti na innchungkhar khar ah pumhnak na ser lengmang a si ahcun na fale nih biakinn an ṭih ti lai lo a ti. Biakinn an zin hni tuk cang la tinak si. Si lo maw? Biakinn sining la kan innchungkhar khar sining ai khat cang cu. Oh, makhakha, makhakha caah khan kan innchungkhar khar biakinn muisam a langhnak ding caah e chungkhar pumhnak kan ser ding a si ti kha ka zawn ah hin a pahnihnak ah ha nihin ah Kan Hakha khuapi si zongah Pathian zaangfahnak in i pumh deuh cio si. A ruang Covid zong hi vai a ṭha lo kan ti ko nain a ṭhatnak tampi ti ko si ti u. Covid ruangah chungkhar pumh ai pummi kan tampi la cu ti u. Chungkhar pumh a rak thiam ve lomi, chungkhar pumh a rak hmang ve lomi, chungkhar pumh a herh ti a rak ruat ve lomi kha biakinn kan panh khawh lo tikah kan duh ah duh lo ah chungkhar in i pumh hau cang cu si lo maw? Kan duh zong a duh lo zong ah kan i rak pum hna cio tikah mah nih khan chungkhar pumh a kan lemter. Mah zong cu khat lei kam ah atu kan chim lengmang kha bai Covid ṭih a nung tuk kan ti bu ah kan dawtmi hna tampi nih a kan liam tak kan ngaih a chia tuk kan ti bu ah khat lei kam ah Pathian he a kan pehtlaihtertu zong a rak si ve te. Chungkhar pumh a kan thiamtertu zong a rak si ve. Covid lio ah khan kannih atu ka pa Darku pa a kan thih tak cang. Kan kan CCU ah rawl a chuangmi khi ka pa Darku pa cun a fanu rawl a chuangmi Joseph kan ti le Joseph hi a fate rih kum kum kua kum hra lawng khi si rih ma cu le kanmah pali cu kan i pum. Kanmah pali cu zarhpini ah kan i pum tawn. Pali pum cu hei tuak ko ti. Pali pum cu hei tuak ko. Hla kan sa. He hla kha ka au. Ka sak pah. Khan pa Darku pa cu hla a duh ngaimi thiam ngaimi si ve ca te hla kan sa. Makhan keimah nih chairman ka tlaih pah, phung ka chim pah. Ka pa Darku pa kha thawhlawm thlacam ka thiah chel. Joseph nu kha hramthok thlacam ka thiah chel. Joseph kha thawhlawm kan kholhter. Joseph kha thawhlawm kan kholh. Ai lunghmui tuk thawhlawm ka khol ti le pa ngakchia si cu mu. Minung pali thawhlawm kholh cu kheng te khi na kan kholh le ti. Thawhlawm ka khol ti le ai lunghmui tuk ve ko ma kha Joseph zong nih. A kan thawhlawm pi cu a zei cu thla va chuak hnga ti ti khin kan va khon ko le biakinn kan phaknak kip ah khin tin kan kan hei thlak ṭhan ko. Ka chim duhmi cu pali lawng kan si ko nain hlunghlai tein kan i pum ve ko. Sunglawi tein kan i pum ve ko. Thazaang biatak tein kan i lak ve ko. Zei ruangah Pathian bia le hla pei ṭhawnnak cu um cu si lo maw? Amah kha kan thazaang si ko. A minung tam le tlawm ah khan si lo. Pathian bia le hla tu ah khan thazaang a rak si. I Makha Covid tan ah khan innchung khorkhar tampi hi chungkhar pumh a kan thiamter cio lai ti hi zumhnak ka nei. Sema parkuna ka chim bal cu chungkhar pumh kan thiam bak lo kan ti la ka inn pa kan inn pa hna zan hnih zan thum ka va pumhpi hna na ti ma kha zan hnih zan thum ka va pumhpi hna ti zong kha a rak ka chimh bal rak ka chimh bal le thil harnak kan timi zong hi caan tampi ahcun caan tampi ahcun Pathian lei ah a kan mertertu thil an rak si ve tawn le te mah zong cu a ṭhatnak pakhat a si. Pathian kan hmuh ṭhannak lam pakhat a si. Rawng sapa kutdok pa pakhat hi voikhat cu ei awk a nei ti lo le mirum pa nih a zaangfak tuk le a inn hmai te ah khin rawl kha a chiahpiak tawn a ti. Rawl kha a lak le a kal peng ko rawl kha a lak le a kal peng. Mirum pa nih cun a zoh le mihi mi pa hi aho nih rawl a ka pek ti hmanh a hngal lo hi te a ti. Rawl a hmuh paoh khan rawl a lak le a kal peng ko tikah khan hi mi pa hi pei aho nih rawl a ka pek ti hmanh a hngal lo hi te ti kha a hmuh tikah zing khat cu rawl a chia lo a ti. Rawl a chia lo. Mah tikah cun mipa nih cun a hong le rawl a zoh tik khan a hmu ti. Cung lei a zoh, khat lei a zoh, khat lei a kawl. Rawl a petu ding kha kawl te, rawl a petu pa kha cung ah a zoh le cung ah a zoh le mirum pa kha a hmuh ee. Ee atu cu a ka hmuh ṭhan cang hi a ti le a va ṭum le rawl cu a pek. Rawl an pe lengmang tu hi keimah hi ka si ee tiah a chim ee. Na ka chim duhmi cu mi tampi nih hin Pathian nih thluachuah a kan pek le a thluachuah ah hin kan i lawm le a kan petu pa a zoh ṭhan awk hmanh kan hngal lo cu aw ti. Tikah rawl a um lo tikah harnak kan ton tik lawng ah dawh Pathian kan kawl ṭhan cu. Cu ko lo maw? Rawl a um lo tik lawng ah a petu pa kawl ṭhan kha mu. Ma bantuk khan Khrihfa mi tampi hi rawl kan hmuh lo tik lawng ah Pathian kan Pathian kan kawl ṭhan cu mu. Harnak kan ton tik lawng ah Pathian kan kawl ṭhan caan a tampi. Cucaah cun Pathian innchungkhar khar cio in Pathian kawl ṭhan a herhnak le innchungkhar khar pumh le innchungkhar khar in Pathian biakṭi a herhnak kha si. Atu ah hin zeitin thla nan ruah Hakha zong siseh kan innpa chakthlang chungkhar pumh hi an tuah kho cio ko hnga lo maw? Zeitin thla nan ruah? Tuah cio ko la tiah nan zumh ko te ko u. A si ahcun hlan lio ah va siseh, cun atu zong ah va siseh law mi tampi hna nih hin zei ruang ah dah chungkhar pumh an tuah khawh hnga lo tiah nan ruah? A kan dawn khantu zei thil pawl hla si hnga tiah nan ruah? Nanmah caah si lo aw, nannih cu nan tuah ko lai tiah ka zumh ko ka ti cang kha. Mi tampi nih Dawnkhantu zei pawl hla si hnga tiah nan ruah? Ha? Ah. A biapitnak kong an theih lo caah. Kha ka lei teh, ka lei, ka lei, zei ruang hla singa tiah nan ruah? Telephone. Phung an zoh tuk ca si la tiah nan ruah ti. Phung an zoh tuk ca caan an pek khawh lo ca si la tiah nan ruah. Ka lei kam te zei ruang hla si la tiah nan ruah? He Khrih kan chung i a nun lo caah a nun ve lo ahcun kan tuah zong cu har ngai ve cu te kan tuah zong cu har ngai si kha a dang van chim rih to nazi nizan he nihin he chungah biachimnak nawl kan pek hna tu te lawng si hi mu tu te lawng biachimnak nawl kan pek hna hi mu keimah nih ka chim viar ka chim viar ka ka lei kan pa le te zei ruang si la tiah nan ruah An ning a zak. An ning a zah caah an tuah ngam lo. Kha a dang a dang ta. Kan zumhnak a der bia santlaih lo bia ta ko. Kan santlaih lo bia kan zumhnak a der bia bak si ko ti si ko cang he. A dang teh zumhnak tling taktak kan neih lo caah. Zumhnak tling taktak kan neih lo caah. Chungkhar lung i rual lo ruangah. Kan chungkhar kan lung ai ruan lo ruangah. Kan huam lo caah a si ee, huam lo. Kan huam bak lo. Hoi ve ko ma ti. Kan huam lo caah. Rian kan rian a tam tuk te ko u. Rian ṭuan ruangah. Kha ruang tampi dawnkhantu ruang tampi a ruang tampi ruangah te ko kan i pumh khawh lonak hi a ruang tampi ruangah si si mah hin cun tampi nan a hon fiang ngai ko lai le ti a ruang tampi ruangah si i biakṭheng kan ser lonak a ruang a phunphun um lai. Ai dang cio fawn lai. A fiang komi cu ai dang cio fawn lai. Duh tuk ko nain pei a thiam lomi zong cu kan um tak men ko lai. A phunphun um lai. Sihmanhsehlaw pei a si khawh chungin chungkhar biakṭheng innchungkhar kar kip nih kan neih cio ding hi cu a rak herh ngaingaimi si. Aw, khoi hmanh law a min ka van Richard Baxter Richard Baxter timi pa hi England ram ah pastor minthang ngaingai pakhat a si ti. Amah cu Khrihfabu pakhat ah an ṭhial le cu Khrihfabu cu a kik dai tuk cang mirum business lawng te an funtomnak Khrihfabu khi si ti le a kik dai tuk cang ti. Le zeitin in tla hi Khrihfabu hi kan lumsatter ṭhan khawh nga ti hi khua ka ruat e ti ca a ṭialmi si mu. Thla a cam a cam a cam tikah a hon theihmi cu innchung khorkhar cio nih chungkhar pumhnak an neih lawnglawng ah hi Khrihfabu hi a lumsa ṭhan kho lai tiah a zumh. Pathian nih vision a chimh kan ti la mu. Mah tikah khan cu Khrihfabu ahcun a si khawh chung in chungkhar pumhnak an neih khawh nakhnga kha thazaang a pek hna i a si khawh chung in an i pumh ning ding cang zong kha a chim a chim a chimh hna tikah kum thum a rauh tikah cun an Khrihfabu kha an dihlak nawn in chungkhar pumhnak an nei i kum thum a rauh tikah cun Khrihfabu a lumsa dih ṭhan ee a ti. Le innchung khorkhar pumh rak neih cio hna i Khrihfabu lumsatnak cu cu zeitluk in thla rak herh te ko. Kanmah pumpak ca lawng a si lo kha aw, kan innchung khorkhar ca lawng a si lo kha ti, kan Khrihfabu a lumsat ṭhannak ding ca a si. Kan ram kan miphun a lumsat ṭhannak ding ca a si. Cucu nihin ah chungkhar cio nih chungkhar cio nih ṭuanvo kan rak neihmi kha si. Le chungkhar pumh kan i pumh tikah hin tinhmi nei ngai in kan tuah awk a si fawn. Tinhmi te he kan neih. Le kan i tinhmi a pakhatnak cu kan chungkhar ning tein Pathian bia ṭi usih ti kha kan i tinh awk si te. Kan chungkhar ning tein Pathian biak ṭi ding kha si. A pahnihnak ah kan chungkhar ah hin Pathian bia in zumhnak hram bunh ding kha kan i timh awk si. Kan chungkhar ningin Pathian bia in zumhnak hram kan but ding kha kan i timh awk si. Cucaah cun chungkhar hrimhrim ah Pathian bia le hlan i ruah lengmang kha te Bible bia in bia i ruah lengmang Bible ca rel ṭi lengmang makha kha ke ngakchia thinlung ah chungkhar thinlung ah khan Pathian bia hram a rak thla. Cucu innchungkhar khar pumh ah ti a cang khomi si caah a herh ngaingaimi a herh ngaingaimi si. Bible ca cu van kong lam a kan chimtu zong si kan hmuh khawh lomi Pathian kong a kan chimtu zong si ti. Cun Pathian bia le hla hi hmun khat te ah kan i ruah ṭi lengmang ding si. Catialtu pakhat nih cun Bible hi telescope bantuk si ti. Telescope cu tihin kan bih tikah khin lamla pipi khi va hmuh khawh dih si ti. Nain tin amah a telescope kan zoh si cun thing bantuk thilri kha si ko te thilri kha hmuh a si. Cu bantuk cun Bible zong hi ti a Bible na zoh si cun cauk sawhsawh si men ko la te cauk sawhsawh si ko la asinain Bible chung bia na zoh si cun khi Pathian kong le lam le van kong lam vialte a kan chim dih tu si. Cacun telescope bantuk a si ee tiah Bible hi a ti. Cacun kan innchungkhar khar tein mahi Pathian bia le hla hin kan i cawnpiak hna i kan innchungkhar khar hi Pathian bia le hla hram a bunh khawh nakhnga e hram a bunh khawh nakhnga hihi tinhchih in kan tuah awk a si a ti. Cun chungkhar pehtlaihnak a ṭhatter ti. Chungkhar pehtlaihnak a ṭhatter. Atu chan cu nan theih dih ko hi kan fale mino tete fung an i tlei le ihkhun ah anmah um in an um le auh len hmanh ah auh khawh an si lo khi mu. Si ko lo maw? Makha kha hmun khat ah kan ṭhu kan dir hna nain i chawnh ti loin mah le fung cio tlaih chan si cu mu. Mah le fung cio kan tlai lo te khan kan um. Chungkhar biaruah hmanh um ti lo hi mu. Hawi le kom zong khi si ko cu kan ṭhut kan ti nain fung kan i tlaih cio tik ahcun pai bia hmanh kan i ruah kho ti lo cu. Cucaah cun mihi biak innchungkhar khar pumhnak kan tuahmi nih hin chungkhar pehtlaihnak a ṭhatter. Chungkhar pehtlaihnak a ṭhatter. Upa bik le ngakchia bik i chawnh caan nihin i thil kan tonmi kan fale Sunday school i an tonmi tete kha tuchun ka fa zing in na pumh a zei thlen nan cawn ti bantuk chungkhar pumh ah khan pakhat le pakhat bia i ruah caan kan tonmi thil i chimh caan te ko u mah ah khan kan hman khawh caah chungkhar pumh hi a rak herh tuk tinhmi nei tein kan tuah awk a si a ti. Cun a palinak ah cun chungkhar thla kan camṭi caan a si. Chungkhar hmun khat te thla kan camṭi tikah kan zumhnak ai khat tawn. Chungkhar hmun khat te thlacamṭinak nih zumhnak khat a kan a chuahter. Zumhnak khat a chuahter. Cucaah cun hmun khat te ah thlacamṭi a rak biapi tuk i a rak herh tuknak a ruang zong kha si le tinhmi nei tein tinhmi nei tein kan tuah awk zong a si ee ti. Na chungkhar biakṭheng kan ser tik kan ser tikah kan hngalh awk thil tete paruk ko han chim ta la. A pakhatnak chungkhar biakṭheng hi pehtlai tein tuah a hau. Pehtlai tein tuah a hau. Thlakhat voikhat kan tuah si cun thlakhat voikhat pehtlai tein siseh. Zarhkhat voikhat si cun zarhkhat voikhat pehtlai tein siseh. Zarhkhat voihnih si cun zarhkhat voihnih pehtlai tein siseh. Nihin na tuah thaizing caah kan rian tam dawh lom rih ko seh na ti. Thaizan na tuah ṭhan. Ngakchia in khuaruah a har an ti ka nu he zei thla cang hnga ka pa he zei thla cang hnga an ti ti si caw. Cucaah cun pehtlai te siseh ti kha si. Pehtlai te siseh. Thlakhat voikhat si cu thlakhat voikhat pehtlai. Zarhkhat voikhat si cu zarhkhat voikhat pehtlai te siseh ti. Zohhmanh na ka zumh lo cun voi li voi nga pehtlai tein va tuah hmanh. A voi ruknak cun na philh sual hmanh na fa nih ta dih an pek la. Cucu i pum zuzok cang hna usih an ti hrimhrim la ngakchia nih. Cucu si cucaah cun pehtlai tein tuah kha pehtlai tein tuah kha kan philh lo dingah. Cun a pahnihnak kha cu pehtlaihnak communication kha si i atu nai ka chim cangmi kha si ti. Pakhat le pakhat kan thilrit kan i chawn caan, pakhat le pakhat kan thinlung ummi kan i chimh caan, amah belte chungkhar pumhnak hi hi fale cawnpiaknak caan ahcun a ṭha ko nain siknak tu ahcun hmang hna hlah usih ti. Siknak ah kan hman sual a si ahcun ngakchia nih pumh an duh ti la lo kha mu. Pumh an ngaih lah tuk la, a kan sik hoi ko la cu an ti la le sik caan ah hmang hin hna hlah usih ti. Mah kha kan i ralrin awkah van chap ta kan duh. Hi thianhlim kan i pumh lengmang tikah kan i pumh lengmang tikah duhsah duhsah tein kan thianghlim. Kan nun a thiang, Kan innchungkhar khar zong a thiang. Zei ruang ah ti hmanh biakinn kan hon tikah kan thil lakah a thiang cem kan hon hruk cu mu. Pakhat khat zuk hmuam kan va tuah zongah biakinn chung ahcun kan tuah ngam lo cu teh a si lo ma? Kan kal tak dih cu, kan kal tak dih. Si khawh chung in a leng kan kal tak. Kan innchungkhar khar kha aw biakinn muisam kan kerte i biakinn ah kan ser si ahcun na fale hmanh nih khan a thianghlim ah an ruah la le duhsah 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 tein thianhlimter an i zuam lai. Thianhlimter an i zuam lai. Cu cu si. Zei ruangah kan biakmi Pathian cu a thianghlimmi Pathian a si. Keimah cu ka thian caah nan thian ve awk a si a kan titu Pathian si cu mu. Cucaah cun kan innchungkhar khar ah khan Pathian kan biak lengmang ko si cun hika zawn hi Pathian a umnak hmun a si tiah kan ruah cang. Cucaah cun Pathian cu a thiang i amah a biatu hna cu duhsah duhsah in amah bangin a thiang ding kan si. Ti duhsah duhsah in a kan thianter lai. Cucu pumhnak kan tuahnak i a miat zong si. Cun pumhnak kan tuah tikah punghman peng i kan tuah tawn ning peng i tuah kha ngakchia an i kan ti la maw? An i. Cucaah cun tuzan cu bai Bible carel tete zong khi i thleng hna seh ti bantuk khi a phun dang deuh tete khin mu a thlen zong khi kan thlen ve lengmang ahcun cucu a ṭha ngaingai hnga ti. Cun pakhat le pakhat kan i hawikomh caan a si ti zong Pathian he kan i hawikomh caan lawng si lo chungkhar kan i hawikomh caan a si tiah kan ruah a hau. Chungkhar hawikomhnak zong kan ser ding a si. Cun a caan a rem bikmi caan kan kawl lai. Bianabia ah pasarih pariat hrawng ah kan chungkhar kan tlin khawh si ahcun pariat hrawng ah hi pakua lei te hna khi cu ngakchia a fami tete hna cu an mitku tuk cang. Lo maw? Cucaah cun ngakchia fami tete neimi cu paruk pasarih he ti hrawng hrang tete zong khin mu. Ka hi chim duhmi cu a caan kha cu mah nih mah innchungkhar khar he ai tlak bikmi caan kha kan lak khawh ahcun mah kha kha a ṭha bik a si ko. I chungkhar biakṭheng sernak i a hlawknak kan zoh hna hmanh lah hawikomhnak a chuahter ti. Thla kan camṭi tikah chungkhar hmun khat te kan ṭhutṭi lengmang tikah chungkhar a kan hawikomhter a ti. Cucu a hlawknak si. Hlawknak te. Cucun a pahnihnak ah chungkhar biakṭheng nih hin ngakchia Pathian ṭihnak ah a hruai hna ti. Chungkhar biakṭheng kan ser lengmang tikah kan fale Pathian ṭihnak ah a hruai hna ti. Chungkhar biakṭheng kan ser kan ser tikah hin ngakchia hmailei an nunnak ah Pathian duhning in a ṭhanter hna ti. Pathian duhning in mah nih khan a ṭhithruai hna, a ṭhanter hna ti. Cun palinak chungkhar biakṭheng nih hin ngakchia zeitindah Pathian he kan i pehtlaih lai ti an cawn ti. Ngakchia nih zeitindah Pathian he kan i pehtlaih awk a si ti an cawn ee a ti. Mah cucu a hlawknak. Cun a panganak thlacam in chungkhar chungkhar ah thil a cangmi kan ral hi thlacamnak he kan doh khawh a ti. Thlacamnak he kan doh khawh. Atu atu kan kan chan sining lo bang ahcun ngakchia zong hi bom thawng an theih tik an holh lo na an ṭih tuk ve ko cu. Nain Bawipa an na theih han te Bawipa bom karlak hin kan veng law Bawipa ṭih a nungmi meithal karlak hin kan veng law timi kan thlacam aw nih khan do an hna ngamter tuk hna cu aw. Si ko lo maw? Makha kha ngakchia caah a ṭhahnem tukmi ṭihnak chungin teinak a kan peknak Pathian a ṭhawnnak cu chungkhar caah hlawknak a sinak a langhnak zong si te. Cun thlacam in biakṭheng kan ser tikah chungkhar Pathian he caan ṭha kan hman kan hman ṭi khawh a ti. Chungkhar biakṭheng hi kan i ngaihchihnak hmun, pakhat le pakhat kan i ngaihthiamnak hmun, damnak kan hmuhnak hmun a si ee a ti. Innchungkhar kha zong cu caan tampi ah kan i si pah cu mu, silo maw u le nau zong kan kan i ti sapsia caan tampi cu mu. Le chungkhar biakṭheng hi pakhat le pakhat kan i ngaihthiamnak, pakhat le pakhat kan i dawt ṭhannak hmun a si a ti. Biakṭheng sernak nih innchungkhar khar cu Pathian khuaruahhar hmelchunhnak a langhnak a si a ti. Pathian a ṭhawnnak, a thil ti khawhnak kan hmuhnak hmun a si. I a tlangpi in chungkhar biakṭheng kan ser tik hin chungkhar lung a rualter a ti. Lungrual lonak nih chungkhar biakṭheng kan ser kho lo nain chungkhar biakṭheng sernak nih lung a rualter. Lo maw? Lung a rualter. Cucu a hlawknak, a miaknak an si. Le hi a miaknak, a hlawknak, a ṭhahnemnak kan theih tikah hin cun tuah lo khawh a si lo. Si lo maw? Tuah lo kho a si ti lo. Mi tampi nih a hlawknak kan thei lo cu. Mi tampi nih a miaknak kan thei lo cu. A herh ti zong kan thei tawn lo cu ti. Le nihin ah a herhnak kan theih i a hlawknak zong kan theih. na inn a va tlung timi cauk ah khan pei Reverend Mang Hre nih a lehmi cauk ah khan kenchik tei te innchungkhar khar cu a ti. Communist ram ah khua a sami an si i innchungkhar khar pumh an i pum tawn. Na communist ram ah cun chungkhar pumh te hna kha an senh hna lo caah khan dan an tat hna. Voikhat nan na pumh cu thonghra dan kan an tat hna lai an ti hna. La ah thonghra tham cu kan liam ko la cu an ti le an i pumh chiar te kha phaisa an liam le an i pum ti a si. Le chungkhar pumh a hlawknak a hngal cangmi nih cun phaisa liam hmanh in an i pum ti kha. Lo maw? Phaisa liam hmanh in an i pum ti kha kan theihmi a si. Cucaah cun nihin ah kannih cio zong hi innchungkhar khar biakṭheng ser in innchungkhar khar pumhnak ser in kan innchungkhar khar ah hin Pathian bia le hla tampi leng seh law Jesuh Khrih fuh lengmang ko hna usih ti kha ka nolh ṭhan lengmang duhmi a si ko. I a donghnak te ah chim ka duh. Bawi Jesuh Khrih nih Martha kha Kei hi thawhṭhannak le nunnak cu ka si. Keimah a ka zummi paoh cu a thih hmanh thi selaw a nung ṭhan lai. Cun ahohmanh a nung i keimah kha a ka zummi cu an thi bal lai lo. Hihi na zum maw? A ti. Nihin ah hin kannih zong hi cucu na zum maw ti hi a kan hal cuahmah. Kan zum, kannih cu kan zum. A zummi lawngte kan si. Cucaah cun nangmah zong keimah zong kan zumh caah vancung khua kan kai ko lai. Pathian sinah kan phan ko lai. Ka hin ka hawinu ṭhaṭha tlangpi a pa. Kei cu Bawi Jesuh nih hin nan ka zumh ahcun nan nung la kan ti ko le Bawi Jesuh nih cun a kan hleng la ti hi ka zum lo a rak ti cu. I nihin ah hin Bawi Jesuh nih nan ka zumh ahcun nan nung lai a ti. Kan nung ko lai, ka zumh ko. Cun vancung khua kan kai te ko lai. A si ahcun vancung khua kan kai tikah ziah hi tluk in na ka zumh ko nain hi tluk in kan dawtnak hi na fale na rak chim hna lo maw? Na innpa na chim hna lo maw? Na unau na chim hna lo maw? Tiah kan hal selaw teh zeitindah kan leh lai? Kanmah lawng nih Bawipa kan fuhmi hi kan i lungsi ko lai maw? A za kan ti lai maw? Cucu nihin ah hin ruah ṭhan dingah kan sawm kan duh ko hna. Charles Luther timi 1847 in 1924 tiang a nungmi pa Pathian biachim ah a min a thangmi si i hla zong fung 25 tluk a phuahmi si. Mah nih hla a phuahmi pakhat a um. Cucu Reverend A.G. Aphan timi pa nih mizaw pa kong a chimmi a theih tikah mah cucu kong cu hla a phuahmi a si. I pastor pa nih cun mizaw pa kha a va leng tawn. A zaw tukmi a si caah a va leng tawn i thla a va campiak tawn. Tikah Jesuh dawtnak kong a chim a chimh tikah a lung aa thleng. Aa lawm tuk Bawi Jesuh dawtnak a theih tikah aa lawm tuk. Sihmanhsehlaw a thaizing in a mitthli hi a tla a mitthli hi a tla. Zei ruang ah dah Jesuh Khrih dawtnak hi tluk in na theih ko cang nain na mitthli a tlak lengmang ee tiah a hal tikah mizaw pa nih a lehmi cu ka dam lio ah khan ka no lio ah khan hi thawngṭha hi rak thei ning law hi thawngṭha hi rak thei ning law mi tampi sinah ka rak chim khawh ve hnga. Atu cu ka dam ti lo, atu cu ka zaw cang. Cucaah cun Jesuh tonnak ah ka kut lawng in ma ka kel ko lai. Ka hawikom pakhat hmanh sawm loin pei Jesuh tonnak ah kel ding ka si cu. Cucaah cun ka ngaih a chia le ka mitthli a tla lengmang ko ee tiah a ti. Cu thawngṭha cu pastor pa nih a chimmi kha Charles Luther nih a theih tikah hla a phuah i atu i kan sak lengmangmi 271 ka kut lawng in ka kai lai maw Khamh Bawi Jesuh tonnak ah hawikom te hmanh sawm hin loin Khamh Bawi Jesuh kan tong tonnak ah timi hla kha a si. Kannih cu thawhlawm kholhnak ah kan hei sak lengmang kha mu. Thawhlawm kholhnak ah kan sak lengmang kha si. I nihin ah hin Bawi Jesuh sinah kan phak te tikah kan phak te tikah hawikom pakhat te tel hmanh sawm loin maw Bawipa kan ton hna lai. Cucaah cun nihin ah hin Bawipa Jesuh Khrih hi kanmah lawng nih kan fuh si loin kan innchungkhar khan ning te hin Bawi Jesuh hi fuh ko hna usih. Kan Khrihfabu ah siaherhmi tampi an um ko lai. Kan pawng kan kam ah siaherhmi tampi an um ko lai. Hawikom tampi sawm hna usih law Bawipa a fuhmi si ko hna usih ti kha tutan ah hon chim ka duhmi si. Bawipa nih kan dihlak ca hin a thar in thlaw kan chuahpiak hram ko seh.